Zomite lungdam hang ei maw, tuni tak khat vei hih bangin ah i kimuh khop manin nakpi takin lungdam hang. Tu-in ah ken thungetna khat hong nei masa ning maw, i hunte kipat nadingin. Halleluiah, halleluiah, Topa, lungdam ung ei, nangmah in na hoihnate tawh hong tuamin sepna, bawlna, hawhna, ciahna, zonna, baihna ciatah Topa, nangmah in hong kemin. Tuni takin Topa aw, ka gam ka lei uh le ka minamte uh ka itna hangun Topa Pasian thu le late kikumkhawm thei dingin ahi zongin, aw, kitangsam sum le paite kaikhawm thei dingin ahi zongin nangmah in hih ci banga hun hoih hun manpha khat vei nong ngahsak manin lungdam ing. Topa, hih ka hun neih nading teng vua nangmah Kha Siangtho in hong makaih inla, nangmah hong kihel inla, setvante pan kipanin buaina nawngkainate om loin a tawp dong nong zawhpih ding uh tin Topa Jesu min suang thu kong ngen uh hi, Topa ka Pasian aw. Amen. Nuam mahmah hang ei, tuni tak ZWP te tung panin ah tangkona i vekin nei khawm ni ei le, tuni takin ah ZWP te tangkona hi in, ei mipite in zong i hih ngei bangin maw, ei comment ding le ei tavuan ding ciatciat phawk tawntung ni ci hong gen phapha ing ei le, kha le khat ni thum ci ni ei le. Kei ka omna mun man hi, Zomi ka hi hi. Kei ka omna mun man hi, Zomi ka hi hi. Zomi ka hi hi. Kei ka omna mun man hi, Zomi ka hi hi. Zomi ka hi hi. Kei ka omna mun man hi, Zogam tunnu ka hi hi. Zogam tunnu ka hi hi. Kei ka omna mun man hi, Zogam tunnu ka hi hi. Zogam tunnu ka hi hi. Kei ka omna mun man hi, Zogam tunnu ka hi hi. Zogam tunnu ka hi hi. I kammal bangin ah a nungta kim thei ciat dingin lungsim cidamna, pumpi cidamna, Topa Kha Siangtho nong guan kim ciat ta hen, ken tua teng gen ning. Hello, hello. I dam kim tek hia, leitung bup a om Zomite, i dam kim tek hia? ZWP page panin hong muak kik ung ei. Ina, tuni pen live en pen tam nai lo hih manin mate, na share sak ziahziah vo mate, na share sak ziahziah lai vo. 207 khawng kha ta, bang hiam cih leh tuni pen thu limci mahmah ding hi ei maw. Professor Doctor Lam Khan Piang in ah tuni thu hong gen ding ahih manin ah zaknop mahmah ding mate. Na share sak ziahziah vo, leitung bup a om Zomite, i pan theihna tekah pang ding i gengensa mah bangin ah, ka omna mun man hi, Zogam tunnu ka hi hi, ci ko ka omna mun uh pen hih pen Zomi support na mun mate. ZWP in ah Van sum a zon leh koi tengah kizang ding cih pen i theihsa hi ei mate. Mundang a kizang lo dinga Zomi movement support nading beka kizang ding ahih maninah, tua ahih manin ko omna mun, kei ka omna mun man. Tuni na hih live en a nang zong Zomi hing na kicih nak leh nang zong na omna mun man hi pah ei mate. Guaite omna mun a man dingin Topan thupha hong pia hen aw maw. Khat veivei cianga omna mun a man lo cianga i mit dong khawng zong om kha thei. Inah hih ZWP ah nong om bua, hih live en a nong share sak uh le bel teacher e na omna mun man mahmah hi ding hi mate. Inah tuni inah hih live a ngai a kuamah tek omna mun man ding Topan thupha hong pia ta hen. Tua khit ciangin ah tuni pen March kha a dingin zong a masa pen live ahih mah bangin ah den ciangin ah February kha sung ZWP ten bangteng semkhia hiam cih khawng mate. Hiah lai-ah nun zong pulak ding hi. Tua ahih manin ah a en tawm, a en tam lo nai lo, hong na share sak ziahziah vo mate. Hong na share saksak vo. I late zong i ngaih ciangin ah, i gam hi napi in ah bang hang gal tai kei i hiam? Khuakim ah gal kitai in ah, khuapite zong bit lo, khuaneute zong bit lo mate. Khuaneute a galkap kum, galkapte, Kawl galkapte om lo napi in ah bang hangin ah gal kitai veve hiam cihte ngaihsun kawm in ah, i gam hi lo hiam, bang hanga tai hi hiam cih mate. A kipat a, a sakhi tui nek in ah i pat toh zel a kul, a kul hi. Tua hi ciangin ah tuni in ah i omna mun a man dingin thupha, kizawn phapha hang ei mate. Khua bupbup a Zomi langpang khawng i hih loh ding zong, kihanthawn hang ei mate. I khua bupbup khawng a maw Zomi khawng i langpang pan leh i khua leitangin thupha ngah lo thei hi ei maw. I khua leitangin thupha ngah lo thei ahih manin ah i khua in thupha a ngah nading, i minam in thupha a ngah nading, i innkuan sungah thupha hong tun theih nadingin ah i minam langpan kuamah om lo ding hang a, i minam nasepna ah khat veivei ciangin ah i thadah hun zong om kha thei, i kisuihkhak zong hun zong om kha thei. A hiang itna man a neite Pasian in ka mit ikin sagih vei a puk dang in ah hong phong veve, phong veve ding ci mate. Bah lo, bah hun zong om kha thei, ahih man om kha thei. Ahi hangin itna man i neih le Pasian hong phong veve mate. I dah hun ciang, i khasiat hun ciang, i bah hun ciang Pasian hopihna kamza in ah i minam a ding mah a pang tentan dingin ah mate. I gam i ngah mateng, ka gam ka mah ka ngah mateng un ni aw kha aw na khawl lai in cih lungtang a nei dingin ah tuni a en mimal khat hong zawn phapha i ngei mate. Tuna nung kha sung i sepkhiat bangzah, bangteng hiam mate. Sumdong napi in ah, sum khawng a ngah lo takpi mah hiam, a kingah mah hiam, koi teng a sem mah hiam cih mate. Ko zong a proof theihna khawng video zong pawlkhat om in ah hong kipuak zong om, hong kipuak zo nai lo zong om mate. I gam pen i theihsa hi mah bangin ah, khat veivei ciangin video pen hong hamsa mahmah mate. Ahi hangin ah ka neih zahzah uh tawh, ka ngah hunhun un ah, ka neih zahzah uh tawh hong lakkhia zel ding hi ung. Bang hiam cih leh kote nasep theihnate pen note sum nong piak man un kote in ah, palai a sem hi hang a, i nasepnate den ciangin ah enkhawm ding hi hang. Mailam ah zong nasep ding tampi tak om hi. I gam pen mite khut sungah, galte khut sungah om in ei khut sungah bit nai lo ahih manin, i hanciam lo a phamawh hi. I sepna sate en le hang i lungkim a, mailam ah i sep lai ding, i sep khitsa sang tamzaw hi ci mate. Tu in ah i sep, hong en zong 300 val bang pha khin ta ahih ciangin ah na share sak lai vo maw, a share nai lo ten zong na share sak lai un la. Tua khit teh tua live kong khah kawm un ah na lungsim vuah, piakkhiat nopna om le zong mate. Hih ko i zomiwomanpower@gmail.com ah, sum hong na khiatsak un bek tham lo in ah Malaysia zong ni nuam om ahih manin ah, piaknopna lungsim a neiten comment ah hong na atsak un cih maw. Tua zong kizasak ni in la, tu in ah lai-at pinu hiah Pi Hau Niang kiang panin ah report ngai ni ei mate. Leitung bup a om Zomi, Zota kuamah peuh, itna tawh na khut hong len ing ei. Tuni i sepkhopnate pulak khawm nuam i hih manin ah kote pen note mai-ah palai, nasem kong hi uh a, note muan man le note i hong panpih ding, note i hong support ding lametna tawh ding ka hih man un ah i pankhawmnate guaksuak het lo le lawhcing le, koi tung hi hang cih i sepkhopnate pulakna hong nei ning. Tuni ciang tu kum sung pen live sagih vei hi ta maw, tuni a tawh sagih veina hi ta. Tua ciang February kha sungah tangvalte a ding guitar khat leisak beh leuleu hang ei maw, Pasian min phat nuamten na phat ta uh hen, phamawh kei lua cih tawh, hong ngetna uh tawh kizui in ah guitar khat na leisak ung. Gal zong kap ding, gal zong do ziahziah ding, Pasian zong phatphat mai ding. David zong Pasian phatphatna tawh gal na do hi cih tawh. Tua ciang a nihna, frontline a om tangvalte nek le dawnte, a batsa uh om pawlkhat na om in ah, a hamsa deuh munte ah na na lohsak ung maw, pawlkhat na lohsak ung. Tua ciang frontline mun thum ah, antang ip 10 na hawmkhia ung, na hawmkhia hi hang, ci ni, hawmkhia hang. Tua ciang bawng li gawh nading India sum in ah 140,000 ZDCI tungah piakhia a, a sawt loin a lim le a video te ngah theih hunhun in ah a hun zui in hong update to zel ding hi ung. Tuni ciang ZWP te i nasepna tawh i pankhawmnate tawh ganpi sagih le vok khat kigo zo ta hi maw. Tua ciangin ah Lamka panin ah ZWP makaite tangvalte tha a pia ding le nek le dawn pawlkhat a puak dingin ah mawtaw khat tawh na na zinkhia uh hi. A lem le, a lim le a video ahi zongin ah a lem bangbangin ah media ten zong hong post zel ding hi. Tukum, 2025, tu ciang kha nih bei ta, tu kha nih sungin ah i kipawlkhopna, i pankhopnate panin ah ZWP min tawh i sepkhiat ahi US dollar panin ah 4690 kikhak ta in ah, Malaysia panin ah ko ciapteh khak zah zong gen dingin, 225,000 kikhak khia ta maw, Malaysia pan. Kawl sumin. Aussie pan Australia dollar in hong gen dingin ah ka ngah manman uh, ka kaihkhop mante uh hin, 1950 kikhak khia. In Kawlgam pan a hong panpih zong tampi om maw, min a sayan a nambat zah nak na kaikhawm kha kei ung. Kawlgam pan a i pankhopnate zong tampi om. Tua ciang India panin ah zong om, tua ciang New Zealand pan ahi zongin ah, Norway pan ahi zongin ah, kong gen khak lo omte Korea pan ahi zongin ah, nidang ciangin ah a kim zaw kong kaihkhop uh ciangin ah kiciamteh lo hi, tuan peuhmah lo hi. Leitung bup Zomite i pankhopnate hih bang hi cih hong pulak nuam ing. Tua khit ciangin ah ZWP nasepna hong vanpih ko pen a khuakhua zong va pai zo ko hi mun panin ah, palai ka sepna uh panin ah hong huh ahi, a khuakhua pan a ZYA makaite ahi zongin ah, hih US pan a khua le tui pawlkhat hong vansak ahi Pu Thang Khawm Pau tungah lungdamna lianpi hong ko nuam ung. Ciangin ah good news khat om in ah, a sawt lo in ah Australia panin ah ZWP kipawlna hong om khia ta, hong om khia ta ding hi cih upna tawh pulak thei i hih manin lungdam hang. Tua hun ciangin ah zong Australia om ka Zomipihte un na na join un la, ZWP min tawh leitung bup Zomite kipawlkhawm in ah na semkhawm ding hi hang. Malaysia zong a tangzai zaw in ahi zongin ah, India pan, India a tangzai zaw in ahi zong, Kawlgam a tangzai zaw in ahi zongin ah khut kilen in na semkhawm ni. US ah zong a tam theithei nong join un la, pek khat panin a tungsiah kha simin ah i pankhawmnate hih bangin ah pulak khawm in ah semkhawm toto ding hi hang. I pankhawmnate pen guaksuak lo ding a, khatvei ciangin ah Zogam ni bang tang ding hi cih tawh i pankhawmnate pulak in note tungah lungdam mahmahna hong ko ing ei, ka lungdam ei tuni. Video te zong pawlkhat en kawmkawm zel ni mate, media ten zong hong suahsuah zel hen la. Hih ci bangin ah Topa hiai guitar in na gam kek le na Topa ma na sa taka hon lakpih tu hi a, nangmah phatna Topa nak siam a ka neihna uh hi dingin Topa hon kepsak dingin na kiang ka ngen uh hi. Na deih loh dan late kisakna tumna la hi lo a, Topa nangmah min a lian siam le a za siam a kon pahtawi na uh. Vai a Topa tawh Nupi kipawlna, hale nupi, hale nupi kipawlna panin ah nong sum khak uh teng 12,020 na ngah ung ei, lungdam mahmah ei, Topa'n thupha hong pia hen aw. Ok, ok, i za hia. Nupite bel ko bel siasi cih dan, nupi kamtam cih dan hi na. A hiang ka nasepnate uh zong video khong tawh kimu le ut sese maw. Ina bang hang hiam cih leh i nasepnate melin a muh theih loh ciang i lungnuam lo ahih manin ong piakhiate aw, na sum le pai nong piakkhiatnate uh kimawh, a mawkna suak het lo hi. Galkapte in ah Pasian min na phat thei a mate. Bek tham lo in ah, hih banga khua le tui a haksa zaw deuh tangvalte nungin ka pulaksa mah bang un ah tangvalte hanga, tangvalte in a leitawi a bat khakte, ka hihna tan uh, i hih zawhzawhna tanin mate kilohsak toto hi mate. Mailam ah zong a bat khak uh om lai le zong nupi kipawlna in ah hih zawh zahzah in hong kiloh tosak ngekngek ding hi. Bang hiam cih leh, tangvalte gilkial dangtakin lamsamin a om ding ut lo ka hih man un ah, tangvalte in ah la khatpeuh hong la a, gilkial dangtak laitakin ah na saivuah khatpeuh hong na lak leh tangvalte letmatna thu sak un la, nute kiangah bil hong ngen un cih tua pen hi. Live a za kha le sai a nei khuasung tual sungah om ten ah nong na theihpih ding un ah, hih mun panin hong pulak phapha ung. Nupite nasepna pen ko bek a min, ko pen a min puak ahi vua, pilna siamna nei ung ci-a hong kipan ka hi kei vua. I gam lawmlawm gal le sa khut sungah a tun ciangin nasa lua mahmah ka hih man vua, bang hiam kong huh theih ding, i huh theih ding ci-a ka kipankhia. Noteng hangin ah tu kum sung bekbekin zong i piakkhiatte tawm lo hi. Hihte no hong piakhia kei leute, kote in bangmah piakhia thei lo ding hang a, en piakhia kei leng i tangvalte gilkial dangtakna thuak dingin ah hamsatna tampi na thuak tuam ding ahih manin ah, khat veivei buaina tuamtuam, personal buaina tuamtuam, innkuan sung buaina tuamtuam khawng om phial mah ta le se leh, tua teng khempeuh nusia in ah, hih tengah na maivuah hong pau hong dingkhia ka hi uh hi cih hong pulak nuam ing. Bek tham lo in ah, nung kha sung mah in ah, Mother te, Zomi Mother Association te Lamka om in ah, tuate khawng tawh zong kimuhnate ah, hiah Sia Khenpi tawh zong va kimu thei in ah, mailam ah nute in panmun koici lak zawh ding i hi hiam? I galkapte hong nusia i salphate, zi nei ta nei pawlkhat om uh a, a tate uh sang kahsak zo nawn lo, a pa dinmun a la zo ding kuamah om nawn lo a, hihte i ngaihtuah ciangin ah, amaute sang kah nuampipi a kahsak zo lo a om le zong, Zomi Mother te tawh kimu khawm in ah, Sia Khenpi in ah, Sia Khenpi sangah koih zawh nading zong mailam ah ngimna kinei hi. Hihte i sep zawh nading, tagahte pa, meite pa, vantunga Pasian in eite mai-ah na pai a, tuni tan ciang i sep khitna, tuni tan ciang Pasian in i nasepnate hong ompih mah bangah, mailam ah zong Zogam a ding a nuntakna a piakhia i salphate i zi le tate, a ta, tagahte sang a kah zawh kei le zong, ei Zomi a kuamah peuh in ah kigawm khawm a pek khat pek nih, kigawm khawm a sang i kahsak zawh ding pen tuni in ah a nungta lai Zomi nang le kei mawhpuak hi ding hi. Tua ahih manin ah ZWP ah thaksan tek ni, kote in ka hi uh leh mimal hamphatna in ah nei lo ding uh nga mate, i gam le i minam a dingin ah a kisapna munte ah, a kisapna mualte ah a tun theihna dingin ah khuasunga om ZYA te pansan in ah, khua kipawlnate, hausa upate pansan in ah na kisem hi. In ah nungin, nungah phone line ah emergency pawl a dingin food pawlkhat kipia. Bek tham lo in ah den a lai ah nu hong pulak mah bangin ah sumte le an nek tui dawn a puak to dingin ah Lamka panin ah kipai to ngiat, a phual a va kipai to ngiat in ah tua lai mun san ah zong mate, bangci dia khatvei khatvei ciangin ah ei pen a tung mah hiam tung lo hiam cih kilunghimawh mate, Eastern ngah te, Eastern ten ngah lo hi, ngah hi a cih tawh. Tua hi manin ah tua pen Zomi Women Power India te in ah hong makaih in ah hua Lamka i a mun ah va kipuak to mate, Lamka panin ah a mun ah kipuak to hi. Hih puak tohna mun san ah ZDCI te khut sungah ki-ap ding hi mate, video om thei nai lo ahih manin ah hong na ngah maisak un la, in ah bek tham lo in ah bang hangin ah ZDCI a ki-ap hiam cih pen a thei nuam le a tel thei nai lote in ah i tel theih nadingin ah nungkum lam deuh khat in ah Sia Khen Cin in ah mate, bang hangah ZDCI kiphuan hiam cih pen tel takin ah hong gen ahih manin ah YouTube ah zong om ding hi. Ko i Facebook page ah zong Sia Khen Cin thugennate na ngai kik thei hi uh teh, bang hangin mipite in ah ZDCI ah a sum teng uh, a van teng uh ap pahpah hiam cih leh makaite hong gelsakna a mun mah a kipuak ahih manin ah ZDCI te i khut sungah tung hi cih video tampi a om banah saklam le khanglamte kizopna a nop semsem nadingin ah saklam panin zong, India panin zong Zomi Women Power om in ah, tu in ah zong leitung mun tuamtuam panin ah Zomi Women Power mu nuam lai hi hang mate. Nupite in i pawlpi a ding bek an phamkhia lo in ah i gam le i nam a ding an phamkhia ding hi hang. Tua in ah i gam i lei i hut zawhna hi ding hi. Oh, tachette tapuam pama i cih tampi zong kisam lo a, a tawm khat tek i gawmkhopna in na lianpi sem khin a, mailam ah hih sang a lian tampi tak sem zaw lai ding hi. Tua munah nang zong nong kihel kul ding hi. Khatvei ciangin i tangthu i sut ciang maw, no innkuan min khawng hong pa kei leh i maizum kha mahmah ding mate. In ah tuni in ah kei pen a main speaker hi lo mate. Professor Piang hong om thei ahih manin ah ama tungah mate, dotna tuamtuam khawng zong a dong nuam i om leh hiah comment ah zong na at suk ziahziah vo mate. Ka en tua ka mit uh bel pilvang lo sam kei na hiang, ka en manman uh na en ding uh nga mate. Sum le pai nong piak nop uh leh zong hong pia thei, tua khit ciangah dotnop na neih uh leh Women Power Facebook Messenger panin zong hong na dong thei hi uh teh ci hih mun panin hong pulak nuam ing. In ah amah i sap ma in maw, amah pen professor ei mi sungah tam velh lo. In ah ei bel doctor ciang i kam in zong sang lo mahmah, kei bang Doctor Piang, Doctor Piang na cici ka kiho uh ciangin zong mate. Ahi hangin ah professor amah pen doctor maimai hi lo. Ka theih khelh kei uh leh ei mi sungah doctor, professor pen thum om in ah, khatna ah pen Professor Thang Khan Suan hi in cin, nihna ah Professor Si Thang Za Tuan hi in cin, a thumna tuni tak eite lakah chief guest hong sepsak ding Professor Doctor Lam Khan Piang hi in ah, amah i sap ma in ah, aman Zomi a ding bangzah taka na vei khin a, Zomi a dingin ah bangzah tak lainatna na nei khin a, a lungsim a thu teng la in ah na suahkhia ngei khin mate. Tua ahih manin ah ama i laphuah khat hong masa photphot ni ei mate. In ah a nuai ah zong comment na at un la, professor tam nei het lo hi teh, Professor Piang na cih, hong na cihsak vo comment ah mate, mipite in zong Professor Piang cih hong na atsak ziahziah vo mate. In ah eite pen khat veivei ciangah i nungah mipil om lo khawng kisa mate, i makaite a bubu hiam aw i cih laisan takin ah, hangsan takin ah tuni bel Professor Piang in thu hong gen ding i ciangin ah nak lawp mahmah hang e. A min ah i comment te ah Professor Piang na cihsak vo. In ah ama laphuah khat ngai masa ni ei. Lautual kaina, laitual lenna, vangkhua nuam pupa satsa. Zogam a dogal hang zong, vuisai bang hong lian zongin, Suangtat pal in suangtat pal zong singtan luah lo luah lo ding. Ngal liam von tawi tolh lo dual dek suai lo ding. Galin phaw nge i vangkhua, galin phaw nge. Pal bang nang ding tunu Zo gam in hong sam. Kam kei bang gial khawm leng e, zai tha nem lo sai khawm leng, singtan gun tui khang bang hong nawk zo lo ding. Do gal pal bang nang khawm ve ni, sian mang sum bang bek khawm ni. Laizom maw cin itna khut tawh kilenin sum bang tuak ni. Ciautui bang luang khawm leng e, sianin lum bang hong sung ding. Zawhna la san i bit ngei ding Zo lei ah. Galin phaw nge i vangkhua, galin phaw nge. Pal bang nang ding tunu Zo gam in hong sam. Kam kei bang gial khawm leng e, zai tha nem lo sai khawm leng, singtan gun tui khang bang hong nawk zo lo ding. Tuanpu pate simthu tong luan nupa lungtuak kizo lo. Khua khat lungtuak khua kua in zo lo ci-in simthu lelu. Zata lungdei simthu mual suah nadin phei phung suan khawm leng, hawm siamsian in lungtup li bang cingsak ding. Galin phaw nge i vangkhua, galin phaw nge. Pal bang nang ding tunu Zo gam in hong sam. Kam kei bang gial khawm leng e, zai tha nem lo sai khawm leng, singtan gun tui khang bang hong nawk zo lo ding. Galin phaw nge i vangkhua, galin phaw nge. Pal bang nang ding tunu Zo gam in hong sam. Kam kei bang gial khawm leng e, zai tha nem lo sai khawm leng, singtan gun tui khang bang hong nawk zo lo ding. Singtan gun tui khang bang hong nawk zo lo ding. Hello, hello, i za hia? Hih zah taka la hoih pen tuni-a i chief guest pa phuah hi zen ei mate, lamdang i sa hiam aw guaite. Ina, hih zah dana, hih dan ina la hoih a phuah theih nading, aman a sungah Zogam le Zomi lainatna itna bangzah tak na nei khin hiam ei theih ma-in cih pen, i ngaihsut ciang tawmkhat mate kimu thei a la phuah tungtawnin maw. Ina lungdam mahmah hang ei. Tuni ina a share nai lo na om uh leh na share sak khamtang lai vo maw. Mi 495, 500 kim bangin hong en, ahi hangin a share kha nai lo i om leh share ni ei maw guaite, Zomite, kua kua nong kikhensak zongin a kikhen thei lo ding hi hang ei mate. Share ziahziah lai ni ei guaite. Hih banga professor khat in ah ei teng lakah thu hong gen ding pen ka ngaklah lua uh maw, ka ngaklah lua. Bang hiam cih leh ZIUS te in a zin mangpi a neih lakah amah hong kihel in ah, kei bang ZIUS khawmpi in ah amah zin mangpi hi in ah, a thugen pen tawmcik khat bek za kha, za kha in ah, Hih sang tampi tak gensak nuam zaw, a hiang khawmpi hi mawk ahih ciangah tampi tak amah bekin hong gen thei lo ahih manin ah, tuni in ah eite tawh a man zong a deihzah tak a gen theihna dingin ah mate, ama kiangah a cialkhol hi ni mate, bek tham lo in ah, a man zong a hunte hong pia in ah, a class te cancel ngiat in ah, Zogam le Zomi a lainatna thu hangin ah mate, tuni in ah eite tawh hun zang dingin hong kipiakhia amah ahih manin ah, zahtakna lianpi i pia phapha hi in ah. In ah tuni in ah, a bekin ah amah i gensak manin ah, dotnop pawlkhat zong nei i hih manin ah, question and answer danin i pai ding a. A masa in ah, Professor Piang kong dotnop in ah, bang hangin ah Zogam, Kawl, Zogam sung tengah mate, India lam hi ta leh Kawlgam sung tengah hi leh, Zosuan tate hih zah taka buai peng bunga mate, a kuamah, a kua sung mate, a koikoi ah buai lohna om lo. Mizo gam ah la buai veve ei, amau khom takin ah, tua khit ciang hih Kawlgam lam Chin State sungah hi leh zong buai cih taka buai. Bek tham loin ei Zomi sungah zong na buai lai mate. In ah bang hangin hih zah taka buai beng bunga sak le khanga galtai manga om zelzul i hiam cih mate. Nang koi danin muh na hiam cih nong dawng masa thei ding hiam? Ei, lung a kiza na hiam maw? Kiza thei na maw? Kiza mah ei, kiza mah ei. Ei, hih bang hun pha hong pia i biak Pasian tungah lungdam thu ko masa hang in ah. Tua ciangin ah Zomi Women Power kici. Kei zong Tulsa ka pai a ka muh pat hi in ah, ka kimuh khak pat hi in ah, amau tawh zong hun tawm khat va kizang khin, amaute in ah hong deihsak in tuni bang zong hun lemtak platform hoih tak amau a munah hong bawlsak ahih man amau tung zong lungdam thu ko ing in ah. Tua ciang i ngaihsut ciangin ah nute i ci se a, Women Power i cih ciang zong ei hang i ngaihsutna nute bang kici kha pahpah in ah. Lamka lamah Mothers Association ana om ahih ciangah tuate genna tawh hong kizawi tawn kha pahpah in ah. Ahih hangin ah nute ngen mah zong hi ahih ciangin ah semte tamzaw maw. Numeite ci zo ni in ah, i biakna ah zong numeite nasep pen tampi tak kigen in ah, Topa Jesu hong sih ciang bang in ah zong numeite vai tampi tak kigen in ah, a tua bek tham lo in ah numeite pen limtaka hong om ciangin ah, amaute in na hong sep ciangin ah, amaute in itna takpi ta nei a, ka tate in ah mi pha lo kha ding hi ve aw, hua hong deihgawh kha inteh cih khawng ngaihsutna neih ngeungeu te pawl a kipan a Women's Power, Zomi Women Power hong piangkhia hi dingin ka um ngelngel a, kei bangin ah. I Zogam tangvalte in ah haksatna tampi a tuah ciangin ah amaute mahmah in zong nak ngekna liang mah in ah ngaihsun uh in ah, hih bangin ah kipawlkhawm in ah hi lehang, tuiduh dangtak a om laitak uh hi ta zongin ah, mi na a kilawm khat bang khat, amau mite eng kha unteh ci nute i lungsim nei ngiat a hong kipankhia ahih man ah zahtakna lianpi ka pia a, amaute nasep pen a zadah zong om kha thei, bang hang hiam i cih leh na hoih i sep ciangin a zadah om thei a, na hoih mel lo khawng sem leng pan zong phawk kha khol lo in ah, tua ahih ciangin ah, na khat peuhpeuh pen na hoih a cingtakna nong sep ciangin ah, tua a sukkhakte in ah dongkhol hong sa mahmah ding hi. Tua ahih manin ah, mailam hun ah zong i nasep pen a hoih hi in ah, Lai Siangtho in zong nasep hoih cimtak kei ni ci ahih ciangin ah, cimtak khat lo hong sep toh lai ding uh deihsakna hong gen masa hi ning in ah, hong dotna pen kong dawn mai in ah. Tua hong dotna pen i gen ciangin ah, hih bangin ah, hih hangin ah kibuai hi cih ding pen, a Zomi i cih ciangin ah i buaina uh tuam a, tua ciang a Zosuan khempeuh i cih ciangin zong a buaina hong tuam bang suaksuak in ah, a hang bel ei identity tawh a buai tawh ngekngek minam kihi bilbel in ah, i zawhsa cih peuhmah la om thei lo. Hih tan tung khin ta hang cih peuhmah la om thei lo. Khat in hial bawl ta in ah, ei identity tawh kisai buai nawn kha ngei cih ciang a bul ah hong pan kik zel in ah, tua ahih ciang a ei pawl kibuai den kha in ah, bang hang hiam cih leh Mikang gam, Kek pawl colonial te hun hong pai a kipan in ah, den in ah, khat in hong dot khak zezen in ah, Kuki bang zong bang hi maw, kei a lek ko bang a thei kha lo, tua thei kha lo a khangto ve ung e ci a. Tua ahih ciangin ah bangci bang hi hiam i cih leh, i pu i pate pen na gal hat uh in ah, kuaman zong na do zo mengmeng lo in, i omna mun a Zogam ah limtakin na khuasa uh in ah, Kawl kumpi in zong lah deih bang nop neh zo tuan lo. Meitei kumpi in zong lah nop neh zo tuan lo. India kumpi ci ding hiam, Mughal te hun a kipan zong ei omna pen na na luhkhia zo kuamah om tuan lo in ah, Tripura hau kumpite nangawn zong na na luhkhia zo tuan lo in, tua zah a a kiom laitakin ah, ये बाद में कर ले। Inn phiat ding hong lut dih dih in ah, inn hah nu. Tua hi in ah, ei hua banga i om dipdep laitakin ah amau Mikang gamkekte pawl hong pai ciangin ah i gam teng uh hong luh to uh in ah, amau lemna na pan hong luh uh ahih cianga ei zong tua man a kikhen kha zengzung in ah, Kawlgam pan hong pai tote in Kawlte hong sapna mah Chin mah hong lak to pah ngekngek uh in ah, tua ciangin ah, hih India lam pana hong paite in Bengali te khawng in hong sapna Kuki mah hong ci to uh in ah, nidang bangin ah Mizo, i tu laitak a Mizo kici tuam pha deuh diakte bang pen Lusai Kuki a na kici hi in ah, Mikang kumpi in a ciaptehnate ah. Tua ciangin ah, Meitei kumpi bangin bel Khongsai khawng a na cih pawl bang om in ah, i sanggam a Thahdo kampau zang phadiakte lak a pawl khat hi in ah, tua dan a mun tuamtuam pana hong luhkhia to in a kiluhkhia nunung pen zong hi in ah, tua ahih mana i omna pen kikhen kham kha gawp ih cianga i minam khat zong kisuak thei nawn lo zah donga culture khat ahi ci napi uh in ah, Chin Lusai expedition ci uh in ah, military expedition hong pan uh in ah, tua hong luhkhiat kei uh in ah, tawpna ngawngaw cianga a themthem a hong luhkhiat toto, Manipur pana hong luhkhiat toto ten tun Lamka kuam lak bang hi to ven cin, tuate pawl pen kitang kha in, tua dandan a i gam pen hong sem nensak gawp uh in ah, tua pen culture collectivity kici, culture a zang, culture kibang, ngeina tawndan, pupa ngeina tawndan a kibang teng hi napi hangin ah, amau mahmah zong kibang hi lam thei in ah, Chin Lusai Conference bang nei in ah, 1892 kum a nei in ah, Calcutta bang ah, tua a gawmkhop kik ding bang sawm ahi ve, Mizo gam, tu laitak Mizo gam le Chin State bang zong. Ahi hangin ah, mun a semte in ah haksa sa in ah, administrative points of view a haksa sa in ah, tua man in ah hong gawmkhop loh pen tutan kigawmkhawm lo. Tu ma lam in ah Zoro cih bang hong kipan khen tuate in ah, Bill Clinton hun lai hi ven, tua ciang nangawn ah zong memorandum bang khia uh in ah, ko pen hong hici bang hici bang in ah colonial hun hong kibang khem kha ahih manin ah gawmkhop kik ding hong sawm un cih khawng a deih thu na gen in, tua bangin ah i om manin ah, kumpi hong khangkhia in ah, India kumpi hong khangkhia, Bangladesh kumpi hong khangkhia, Kawlgam kumpi hong khangkhia, tuate teh tuah kal a ki-om ahih manin ah, amau politics tengin hong vat kha in ah, tua manin ah ei pawl a dingin ah hamsa mahmah hi. A lim khat in ah, mun khat ah, a bek khat in ah omkhawm kha in ah hi lehang, kum 10, kum 100 bang cingto dek ta ahih ciangin ah tua pen minam khat zong kisuak liuliu thei ta kha ding hi napi in, tun a themthem a nengneng a ki-om in ah tua man kisuak thei lo in ah, tua state tuamtuamte, state ka cih ciangin ah country tuamtuamte i politics te buaina tawh, amau deihdan a kaih teng uh tawh ei teng pen hong kinawk kha in ah, Zomite a tuamin gen to nawn sawn ding hi leng, Zomi kici a a kivawh phadiakte, tuate a ahih leuleu le pen i buaina pen uh kei ngaihsutna bel, a diakin ah Chin State bangin leng, Chin Hills a kipan hong kipan khiat Zomi i hih pen uh a bultung a kipan na kici pah ziau cih zong om sam lo va. Hei, Zo i cih pen bel na na om den a. Bang hang hiam i cih leh, colonial te i ciaptehna khawng ah zong a na om kawikawi in Zo cih pen na om a. Tua manin ah khat khat in ah, Zo pen i pu hi ding e ci pawl om in ah, kei bangin zong tua pen sang mahmah ing ka cih nading zong ka thei tuan kei a, ahi ta zongin ah Zo pen i sungah na om gige. Tua i tualsuak sungah ahi ta zongin ah, ei nidangin ah organize lua, society a kigo organize lua hi lo i man ah, min tribe khawng ci a, ahih kei leh tu ciangin ah ethnic group khawng kici a, bangbang hiam hong kici in ah, tua dan in ah ei pen community khat hi napi in ah, ahi hangin ah ei hong ukpite i deihna bangbang a kipai ziauziau ahih manin, community picing, nation i cihte khawng tan a va ngaihsut ding a haksa phial zah dongin ah, a laigelhte na ngaihsun hi ta leh zong, Ahi ta zongin ah Kamhau upadi bang hong bawlsak uh in ah, hong gelhkhiatsak uh in ah, tua hong kigelhkhiat khit ciangin ah Kamhau upadi a kigelh a forwarding ka sim zenzen leh Captain Pilot in ah hihte pen Zomite sungah kizang ding hi cih na gelh khengeu in ah, tua in ah Zomi a kigelhna ka muh masakna pen ahi a ken. Tua mah in bel Zo cih khawng zong in ah, tua ciangin ah sawm, tua pen a kipublish hun 25 kum hi in ah, 1943 bangin zong ei Tedim khawng a bang Zo Education Board cih khawng zong na nei lai ve. Tua in ah a Zo i cih tawh a Zomi i cih pen bang hang a, a dak Zomi na de ci se i hi hiam cih ka ngaihsutsut ciangin ah people i cih taktak hong om theihna pen organized society a, tua people i cih pen nation tawh a kizom thei. Ki-ukdan, paidan, tawndan kician nei ta. Kua in ah a ut bang khat a hausa ukpi khat in ah tua dan hi a cih ziauziau a pai hi nawn lo in ah, i customary, i practice te, i culture te zong hoih taka ki-encode lian hi. Tua hang a Zomi cih na gelh hi ding a, people mahmah tawh na gawm khawm in ah mi hi, minamte pen a ngeina uh zong hih bangin tua a customary law zong khat suak ta ahih manin ah ki-record ta in tuate mah zui ding a, ut bangbang a mi khat in a ut bangbang khel ziauziau thei nawn lo ding. Tua ahih ciangin ah hihte pen minam picing khat suak ta hi cih a ngaihsutna hi dingin ka ngaihsun a, hihte pen hih upadi pen Zomite sungah kizang ding hi ci-in, tua kipan ah Zomi pen na na paito pianpian den to in ka thei a, tua mah a zong a na kizang hi ding hi kei leh aman zong amah sungah om lo ding hi. Ahih hang a kigelhna tektek khong a kan kawikawi ki-om ahih ciang tua ka muh masakna pen hi ding in ah, tua khit ciangin ah Zo Education Board khong 43 kum khong zong kinei toto in ah, ahih hang 52 ngawngawng ciangin ah guai, Zomi Baptist Convention hong kiphuhkhiat ciangin ah limtak 200 le cih lamtak palai kipaikhawmte lakah nih le thum bek in ah lem a sa zo mel lo om in, tua a dang tengteng pen hong hi ciangah unanimous hi ding hi a, Zomi Baptist Convention ci-in ah. Tua tantan ah i tuntohna tantan ah tungto hi lianlian hi zenzen leng, ei tu phingphing a, i tu, tua a na cite i na thu kim liante i tu le takhangte kita a, tuate in ah i buai nading minam vai a buai nading om lo napi in, i minam vai nangawn ah zong i buaibuai man ah, i sanggamte nangawn zong a melma banga kimu pawl tawh, i history uh i zahtak loh manin ah na tampi buaina om hi. Tua ei le ei sung kibuainate pen nidang in ah i pai i tunna tiang khat ciang khat nei hi ta zenzen leng, a thin sungah Zomi Baptist Convention khong Zomi ci kei ni ei ci a na kithukim uh in, unanimous tek phial a na kithukim uh in, tuate pawl tua dan deuh in ah Zolai a kibawl tunga 19 kum a, Vuandokpa inn nuai, inn kong mai a, haipi nuai a kimukhawm hausa siahkai tangtangte pawl Zolai a bawl khop lai uh a gelhte khawng uh, tuate pawl khawng a pan na peng khiakhia lo in ah i pu i pate i hong thugo siah i ci ding hiam ah, a na achievement-te uh a puahto in a zunto hi leng i tunna ciang ciangah ei pawl i buai nading uh tampi kipel thei ding hi napi in ah, khat hong piangto in ah, hong tei pian in ah, na khat hong bawlto pak zel in ah, a hoih zaw kan ding zong in khol lo in kikhen zak nading bek hong sawm toto vang lak in ah, tua man na kikhen zak in ah tu ciangin zong i omna munte bang kideih gawh i hi hiam ah, bang ci i hiam ah, ahih kei leh Zomite pen, thu khat ei thu khat i deih ciang a, tua pai i sak phat loh ciang, mun dang khawng a va to kai zelte pawl kihi in, tua dandan pen pai sansan nai lo la, tu ciang a zong mun dangdang a va to kai dai om i hiam cih khawng ngaihsutna tampi hong pian, tua dan in ah mu ing in, i buainate uh, i history ah i achievement sate uh i limtakin ah i puahtoh loh manin ah a dang khat pan zel, a dang khat pan zel. Nidang a Zo kici in ah, Zomi kici to in ah, tua ciangin ah, tua teng lak pan ah a Zo pen bel va pai thei kei hang, Zo ngeina khawng ci in ah, tua dan a pai toto, a Zomite in ah Zo ngeina nei hi kici in ah, tua dan a i pai toto, i tunna sa pen tu ciang a phel nuam kik bang om leuleu i ciang a buai toto ding mah hong suak in ah, i history uh i cih pen history bek hi lo a, a history ka cih ciang a thei lo bangin lo ne, tamai kici ci in ah, a Kawlpau in ah tuate pawl bang ngaihsun zenzen leng, i history uh cih pen midangte in bangci ngaihsut hiam i cih leh, history pen i achievement hi in maw. I pu i pa kipat a na khat peuhpeuh i da tuahto, i experience tengteng uh hoih taka i na gualzawhna sa teng uh hong kilakto hi. Tua kipan a kilamto ding kim lai pen ei pawl a bul pan va pai tuak kik zel in a, i gelh suk dan, i gelh to dan khong khel neunau in a mi teng kibuai zaksak in a, i pil dante uh pen mailam a kalsuan ding zia a, a phattuam loh hun bang zong tampi a om pawl i om manin a tua bangin kipai kha a. Hih tak tengah monument tuma lamin zong ka laigelhna khat ah ka gelh kha a, a Manglai in hong sim khe leng, The Monument Men kici i serial a hi in a, tua lak tengah Frank Stokes a character khat in a thugen pen hi sa mahmah ing a, "You can wipe out an entire generation. You can burn their homes to the ground and somehow they will find their way back. But if you destroy their history, you destroy their achievement, and it's as if they never exist," ci in a, hih pen hong ei pau in hong let pak hi leng ka let siam kei phial zongin a, mi a khang a khang, khang khat khang nih na sut, khang khat bang zong na sut cimit zo in a, na nuaimang zo zongin a, a inn le a lote uh na hal in a, leivui na suahsak zo zongin a, amau pen hong kikaikhawm in hong ding kik thei veve ding uh a, ahi ta zongin a, a history uh suksiatsak le uh cin, na a achievement tengteng uh, nidang a kipat a puapa pat a lamtoh tengteng uh sub a om ngei lo hong suak ding a, tua ah bang hiam i cih leh amau mi namte pen leitungah a om ngei kilkel lo hong suak ding hi. Tua hi in a, i history pen i kep kei leh i kibulphuhna, i rights zong i claim theihna, indigenous people rights zong i claim theihna, i history man pen hi in a, ei pawl i history pen phel ni lo in a, ut dandan a gen ni lo in a, a zahtak mel lo in a, tua i pu i pate in a, pau nam khat limtakin zang khawm ni, tua in a lai puah ni in Zolai ci ni a cihte pawl bang zong a tuamtuam khawng a thuthak, thuthak, thuthak la thak sat zel se manin a haksatna tampi kituak a, tua bangin a tua i tuah teng, i hun paisa i pu i pate i achievement i ci hiam a, a na zawhsate uh ei bangin i zun siam loh manin a tua teng kituak hi ci-in ngaihsun ing in a, tua manin a buaina tampi om hi. Kong dawnna a sau lo liang diam bel tel kei veng in a, gen nop tampi om tawh cih dan a a hial zel tawh ngai le kilawm sa ing ei. Zong, kong dawng kha hiam a thei kei sing. Ong dawng kha mah lel ci ei mate kiciansa lel in a, question nihna dingin a Hau Niang nang dotnopna nei leh na kiging inla, den in a, inn nasemte hong lut ci in a hong gen kiau mate, Zomi khawmpi lai in zong amah nasep hon khat hong gen in a, tun zong amah tua Professor Piang tu laitaka bang sem hiam cih a thei nuam zong om ding mate. Bang liantak hiam tu laitaka nang nasep cih zong tawmcik khat, short question in nong gen pak lai, short answer dingin a nong gen pak lai dia. Ai ve, ai ve. Kei ka min Lam Khan Piang hi in a, tu laitak University of Hyderabad, Hyderabad mun mah ah, tua Central University a cihna mun ah professor sem in a, Department of Sociology, Sociology Department ah professor sem ing. Tua hi in a, zi khat nei ing in a, tua ciangin a, ta nih nei ung ei. Tua i dan hi phot lo dia. Hi mah ei, lungdam ei. Den a Doctor Piang i hong dawnnate i ngaihsut ciangin a, bang hiam cih leh hih zahtaka i kitot vengbungna pen i history, i tangthu i zahtak loh man hi ci ahih manin kei zong hoihsa lua ing mate. 1925 kum in a Kam Hau thukhunna hi, kei mat pha deuhdeuh mate. Hihte pen Zomite sungah kizang ding hi cihna mate. Thukhun 1925 kumin na om khinta ahih manin ah, thu tangthu sut taktak hi leh tua teng ciang zong bang hangin sut to lo i hiam mate. I mat pongten sihpih ngam zezen lo ding hi hang cih tu-in ah kigen hang, i tangthu zahtak ni. In ah luang kham veve, mat pongten khawng a ding luang i kham veve sang, i tangthu ah, i tangthu man takah luang i khap ding thupi ding hi ci maw. Pawlkhat in ah pen, a mat pongten sihpih ngam mawk mate. Mat pongten pen i sihpih ngam ding hi kei ve aw, i minam hi zaw ve cih maw. Tuni in ah history hoihtak i kan cian loh man hi a cihna hangin ah ken tawm khat hong behlap nuam ing in ah, tun ah Hau Niang nang question na neih leh khat nong dong kik dia. Ken tu laitak khuahun i et ciang ah Zomite India pawlkhat kitengin Kawlgam ah pawlkhat kiteng a, buaina ei khom tekin ah tualgal i ci diam, kumpi gam khat le gam khat buaina ahi het lo, tual sungah buaina om tuaktuakin kigen thei ahih manin ah tua Kawlgam Zomite buaina le India Zomite buaina a kilamdanna hong gensak ve cih hong dong nuam ing ei. Aw le, lungdam. I gal tuahte uh pen dena i gen bangin ah, teh tuah kiom ahih ciangin ah mite in ah hong thusim lo in ah hong nawlkhin nuam uh cih dan khat peuhmah bel hong hi pah in ah. Tua ciangin ah Kawlgam vai gen masa bang hi zonzon le hang, Min Aung Hlaing in ah aana hong teng in ah tua ma a buai lo a kisa pawl kiom kha in ah. Ahi hangin ah tua ma a buai a kisa pawl pen tu laitakin ah ka ngaihsutsut ciangin ah Tulsa bang ka pai ciangin ah a tamzaw pen a Zogam ah zong a khamtung phadiak lamte hi a, a na tam mahmah in ka mu a. Bang hang hiam i cih leh, mi bangzah hiam tawh ka kiho khak na tiah, nidang tek panin ah singnuai mi, i sanggam singnuai mite i khut na thuak mahmah uh hi tuakin ah, tauleng kimkhawng, a tuamtuam, a khuam in bang singgial kim lak a hiam ah huak kawm, tuma lama i buai masaknate pawl a min bang zong tel melmel kei veng in ah, darkhai cih kim lak khawng bang pen bel a na thuak thuak uh hi tuak kum 20, 30 bang na pai ta hi na, na na thuak thuak kun tua thuak lahte pawl bang, i Zogam thak Tulsa bang na tung uh hi zaw in a tamzaw. Tua dan deuh hi na. Tua i ciangin ah i buaina pen uh tua pen a ki continue khat hong suak in, ahi hang tua Min Aung Hlaing hong teng na, aana hong teng pen, ku lian pen hong om ciangin ah, ei minam vai ah a na halh thakna hong nei thak khangno tampi tak om in ah, tuate pawl in ah, a nung a ma a nidang a te pawl pen sutzop ding ngaihtuah kha lo in ah, kingaihsun lo in ah, a tuam khat mah ah democratic movement tawh kizawi tawn a hong suah hong hi to ciang, a minam veng pha mahmah kingaihsun pawl om, tuate pawl pen hat zo cih zong hi tuan lo, ahi hangin ah veina tawh a lut ngiatngiat a, a kihaksial, a kiciam ngiatngiatte mah hi in ah tangvalte. Tuate tawh na sepkhop ding mite na sawm in ah, tua manin ah, i sanggam CNF te bangin ah amau sungah a PDF te khawng a tuamtuam nei in ah, PDF te khawng tawh sem khawm in ah, tua ciangin amau bang hiam hong hi uh in ah, ei a zong a tua bang ding thei ding nakpi takin a kingaihsun hi in ka ngaihsun a, tua ciangin ah tua hun lai in ah, makaite khawng mah tawh, NUG te i bang khem a defense minister khawng mah tawh zong kiho uh in ah, no khamtung ah, thau tawi omsate pawl pen in a PDF a tuam in kisam lo hi, na na cihpih ngiungeu mawk in, tua i ciang a kisam lo ahih leh ci in ah, tua huzap in ah lawmte bangin ah, makai tuamtuamte bangin ah ZNV khawng bang phutkhia thak uh in ah, a tua tawh na a kisem khawm thei lianlian hi leh, i laisiam a pil zawdawmte pawl, Kalay khawng a college a sang a na kahte pawl bangin ah, midang tam, minam dangte nasep dan bang na na sem kha hi leh bel, a ei sung pen zong buai liam luam khol lo dingin ka kingaihsun a, a ei ta zongin ah a tuamtuam ma, i la phuak siam uh pa, Pu Siam, Pu Pau Khan Siam in a kisuahna ma bang pat zata din nuam a cih dan khat in ah, ei pawl in a pat lam bek hi in ah, a tua a zun pen zun khawm lo ngeingai ciangin ah buaina tampi om hi. Tua ahih manin ah tua i buaina pen Kawlgam ah pen a aana hong kiteng manin ah zong buaina om hi in ah, ahi hangin ah tua sangin ah a ei sung le ei sung ki-uk utna ah buaina tampi hong om in ah, tua pen a buai a buai huai khat hong suak in ah, Manipur khawng ah pen ahih leh bel, Manipur state sungah ki-om in ah, a state kumpi tawh pangkhawm in ah, a minam a lian zaw deuh Zangkuak a teng, amau mun tuam ah, singtang gam, a Zogam khawng ah hong teng khia to thei lote pawl in ah, hong deihgawh manin ah Gehazi in ah lenggah huan a deihgawh bang pian khat in ah, tua dan a khat a hong pai in ah, ei pawl omna hong nawk to nuam manin ah, amau kumpi tawh pangkhawm in hong nawk to uh a, tua manin ah, ana resistance ci ding hiam ah, defense ana kibawl hi in ah, tua manin ah mite in ah minam kal buaina ci in ah, minam kal buaina sangin ah Manipur kumpi in ah ei Zosuante limlim hong nawk in hong delhkhia nuam hi. Amau mahmah in a kamte tungtawn panin ah hihte pen nuai cimit ding hi, a ci ngiatngiat uh hi in ah, tua hong nuai cimit zo lo in ah, i pu i pate i gamgi a omna mun tan ban hong kan zo lo in ah, en zong hua tak teng mah na pangpah gemgam in ah, amau Zangkuak, amau gam ahi a cihcihna mun pen a bel hong nawhkhia khin uh in ah, ahi hang ei pen ei gam ciangah ana ki-om den in ah, tua kipan the defense na kipan thei in ah, tua manin ah a kilamdanna pen ahih leh, Min Aung Hlaing na teng pen kumpi in ah, a tuam in ah bang khem, uknopna, aana tawh ukna hong pan mah ei. Ahi zongin ah amau in ah buaina, ei Zogam lian bang a bel hong bawl man nai lo in ah, ei sung mah in ah limtakin bawl hi zaw in, kei bangin ka muhna ka ngaihsutna. Ahi ta zongin ah amau presence pen a hoih pen hi a ci hi zenzen lo. Tua hi in ah, i buaina pen uh ei pawl kikum khawm detdet lo in ah, i buaina uh i face man un ah zak kha hiam. Buaina hong om ding ahih manin ah kikum khawm ni cih pen, keimah mah in zong ka deihna in ah mi khawng zong ka kawlkawl a, ahi ta zong kikup khop sangin ah, a tua mah nasep bang na ki-ut zaw tek ahih manin ah kizak kha in, tua ciangin ah ki-elna hong piang in, bang hang hiam cih leh mipil ngen ki zenzen lo in ah, a tamzaw pen a pil, a laipil le theihna zong a kicing zo lo zong kihi tham ahi ve. Bang hang hiam cih leh i literacy rate khawng mah zong en leng niam mahmah. A tua dante hi in ah, Pasian hehpihna tawh tapidaw ahih manin ah, lai, ei lai bang, a Zolai bang i sim thei tek uh a, Lai Siangtho bang i sim uh a, pilna tampi tak Lai Siangtho sungah om teng i deih man un ah a kiphadawm hi in ah, tua bang hi kei leh kimawl lo mahmah ding lai hi in ah. Tua ahi ta zongin ah i thu uppih pen uh hinpih hi lehang, ka Bible verse, mun tengah ka thugenna tengah tu laitakah ka gen khak gige. Late 133na pen a hoih bek hi loin a nuam hi khawmkhawm a, unaute kituak diamdiam a omkhop ding pen tua dah, tua pen limtaka tel ngel ding hang a, i thuk pen uh i let ziau a kip zawh nawn loh man hiam aw, a sanggam nangawn zong melma bangin i kimuh liang ciang dahhuaina tampi hong om piang in ah. Tua ahih manin ah hihte dik hi, hihte dik lo hi a ci hi zawzo ing a, hihte pen table ah tukhawm kik in ah kikum thak lehang i buainate uh om thei ding hi, ei mahmah in midangte hong solve sak ding hi lo a, eite tukhawm a i solve kei leh kuamah hong pai a hong lem peuhmah lo ding. US pan zong kua hong pai a na hong kilem thei lo ding. A kisia teng mah kilep ding kisam. Tua dingin ah bang hangin kilem ding hiam cih leh i mailam hun i khualna in ah kilem in ah i mailam hun, i nunglam a paisa hunte zahtak in ah i mailam hun ding i khual ding thupi hi. Tua ahih manin ah hih tegel a kibat lohna liamliam om kawikawi in ahi ta zongin ah, i buaina lianpi pen uh bang hang hiam i cih leh kikup tangtang nading, i haksatna tuahte uh la thupi mahmah napi in ei makaite sungah kituah tangtang na om lo in ah, ei makaite sungah ki-competition om zawsop ahih manin ah, a nungzuite a dingin zong thubaih lo, hih pak, hih lam zui leng lah hua lam zui lo, hua lam zui leng lah hih lam zui lo kici in ah, minam Zomite pen tu laitakin kithanem mahmah in ah, kithabah mahmah in ah, ahi ta zongin ah, ei mun dang panin ah va tokai in ah, i tokainate in ah i mun i mual ah vai hong hawm sawm ciangin ah na kisa in ah, tua va tokaite i nasep pen nuam kisa lo in ah, Zogam tangvalte in limtak in ah, midang mundang panin ah hong paite in vai hong hawm ding na sa ngaungau ahih manin pan hong la uh a, tua ahih manin ah tu laitakin ken zong ka theih khial ahih kei leh, Zomi Women Power te in zong tua bang zong na sa ngaungau in ah, i omna mun pan, nidang in ah Min Aung Hlaing te i galkapte zong om napi in, kuamah galtai pah sam lo napi hangin, tua khit nung ciangin ah amaute Tonzang pan bang lawn khia zo tai cih ciang galtai tai zaw sop i ciang bang hang hi pek mah ding hiam ci-in ah a langlang ah ka ngaihsutna om in ah, a Zomi tek mah hi napi hangin ah, a i sanggamte i a nawk dingin ah mundang ah bang ding a ga tokai se bawl bang om se hiam cih khawng ngaihsutna tampi a nei pawl om kha ding hi hang. Ahi ta zongin ah kikup tangtangna a om loh manin ah i tuahna uh haksatnate pen tua bangin tuakto in ah, a om to hi hang. Ahi ta zongin ah kinawl khin ding peuhmah kiom lo in ah, Zogam a teng tengteng pen khatvei ciangin ah i tutkhop theih hun hong om ding lamen hang a, tua i tutkhop theih ciangin ah i ei a ding, i mailam hun ding gelkhawm ding hi hang. Tua ahih masung teng i omna mun ah mundang a hong paite peuhmah in ukna aana, i zing an ding, i nitak an ding hong laksak thei dingte pen na dodal ding tangvalte kipan a tuate tha pia le hang pen i mailam hun ding ahi zaw na maw cih ngaihsutna nei ngei. Lungdam mahmah ei mete. In ah, na gen mah bangin ah, i haksatnate lian lua mahmah hi teh, i kitut, i tutkhop loh phamawh hi cih mete. Tua pen thupi sa ing. Sabuai tungah i tutkhop theih nadingin ah i haksatna lian lua mahmah, makaite tukhawm thei nai lo. Tua hi leh nang deihdan lian in ah kalsuan ding hi lehang, Kawlgam buaina sungah koi dan in ah, nang deihdan lian ah a kizui pah in a piang ding hi pah leh, nang koi dan a i Zomite koi dan in mainawt le hoihsa na hiam cih tawh hong zom to suak lai, nong zom to suak vet le tia. Tawm khat lak lo pian deuh in ah maw. In ah a ban a bel i Hau Niang nang dam le na kiging ang maw. Hih dan pen a hamsapi bel hi napi in ah, na a haksa a om le pen a gah lim se in ah, tua a nuam lote pen a gah zong om, a lim pha lo ahih ciangin ah, haksa i cih pen in ah a solution ding ahih leh i delh tentan ding hi ding a. Ahi ta zongin a gen leng, tu a i makaite amau i kiletsak lianluanna teng hong subei uh hen lan, amau i angmasialna teng hong subei uh hen lan, amau i deihna a kui tung ding bek, a ul tung ding bek hong subei phot peuhmah uh hen lan, ka mipih ka sapihte bangci leh mailam hun ah hih sangin suakta zaw in khangto in ah khuasa in ah om thei ding hiam cih ngaihsutna pen hong bulphuh uh hen lan hi leh, everyone is one call away. Mi khat peuhmah pen a kithei ngei lo hi lo ei ve makai teng. Sang khawng na kah khawm ngen leh Tedim khua khawng Kalay khawng a khangkhia ngen hi uh in, a phone number te uh zong kinei khinkhian phial zah dong ngen hi ding uh in, a neih kei uh zong ngah nading nei unte na kiho le uh hi pah ding hi napi in, tua pen haksa sa uh hi. Bang hang hiam i cih leh, dena India ah lai hong sim, Mikangte US pan Paul Brass kici khat in ah, India te i history le a political vai hong etna ah, aman elite competition a na ci in ah, India ah zong, Bangladesh khawng, Pakistan khawng le India a kikhen khapna, nidang a gam khat hi ven, a kikhen khapna khak pen, bang hang hiam cih leh elite competition na ci in ah, makaite lakah competition om mawk in, makaite in ah a lu hong sutuak ngekngek in ah, kiho in ah, guai, i paidan uh dik kei ve aw ci thei le uh a hoih ding in ah, i natna uh kitel nai lo zah dong in ah tel nuam lo uh a, i makaite ciat uh in ah, tua i makaite in ah i natna pen hong tel mahmah le uh, a ngaihsutna uh kibang kei zongin na sem khawm thei ding uh hi. A deihna uh kibang kei zongin a deihna uh khat pen Zomite a ding mah ahih nak leh sem khawm thei ding uh hi. Ideology a kibang lo ahih leh zong a deihna uh Zomite phattuam nading le suahtak nading a deih ahi uh leh sep khawm thei ding uh hi. Bang hang hiam i cih leh a gentehna in ah PDF Zoland bang zong piangkhia in ah, tuate in ah NUG tawh sem khawm in ah democracy hong om kik theih nadingin sem hi. Tua ciangin ah Eastern Command te zong om in, tuate bangin zong bel amau pen hong kipatkhiatna a tamzaw, tangvalte na lutte bang a masa lak a first batch te bang ngaihsut leh, thuak haksa a sak mahmah thautawi pawl khat in ah amau tenna mun teng a nawknawk toh man a kum 20, 30 paita pan a, tuate pawl in haksa sa lua mahmah man a hong kikaikhawm uh in ah 13 kum a dingkhia zo pan uh hi in ah, tuate pawl panin ah a khua a tui uh veng nuam in ah hong kipankhia in. Tua hong kipatkhiat ciangin ah mailam hun ah zong bangci kalsuan to ding cih makaite in ah a ngaihsutsut lel laitak hi napi in ah, 21 kum hong piang in ah tua tengah Spring Revolution a ci hiam a bangbang hiam hong om to in ah, tua tawh ei pawl pen i mailam hun Zomite nasep ding zia pen hong buaihuai mahmah kha hong suak in. Tua ahih leh ei thautawi singnuai mite pen SAC na cih uh ko lamin bel sau hong theihpih lo zaw deuhte in ah, tuate tawh a kiho lo ta zong om mel lo hi tuakin mi ka khopihpih ciang. Ahi ta zongin ah ei kimuhniamna le kinawlkhinna le kimindaisakna, kiminsiatsakna pen mite in amau sungah thupi bawl loin zaw deuh in ah, a eite in ei sungah kinak thupi bawl lua in, tuate pen limtakin ah hong kizat ciangin ah ei Zomite pen hong kinawlkhin, hong kimarginalize na in hong piang in ah, tua ahih manin ah ei Zomite limtakin a pumkhatin na i hong sep theih taktak nadingin makaite in ah a deihna uh Zomite suahtak nang, Zomite kipumkhat nang, Zomite makhualna ahih nak leh amau ang makhualna pen hong nusia in ah, hih peuhmah leh a sepnopna uh khatte in NUG tawh a sem zongin, khatte in a minam a gam venbit nading a sem zongin a sem khawm thei lua hi cih kei ngaihsutna hi. Tua ahih manin ah a sepkhop theih nading lampi a theih kei zong kikum leng a piang lo ding khat meuhmah zong om lo hi. Mite in zong ka i theihna ciangciang hong gen mialmial leng Sia Gin Kam Lian bang zong SAC in ah panmun khat a piakna pen a kipia hi cih a kizak tung a kipan ah a Zomi teng mah in ah ko ngeingai pongmawk, a man sang hi cihna zong om nai lo. Ahi ta zongin ah tua pen a man tua zah dong a hong kinial ahih leh ci ai tam, bang hang ai dam, amah tawh zong bel kiho sam kei vengin hong nawlkhin ciangin ah kua tentang, i sanggam tentang, i sanggam tentan ciangin ah a Zomi teng dai khinkhian ta. Gen sia lah om nawn peuhmah lo. Tua in ah la in ah la hithiat in ah amau tuate khong tawh, amaute in ah thautawite khong mah tawh, tuate tawh hei cia a lem theithei ding a na sem e. A ei pen i minam a nasem singam a kiciamte pawl pen a kiciamna uh zahtak huai hi. Ahi ta zongin a pai ziau zaw i deih loh hun zong om kha thei mah inteh. Tua ahih manin ah amau a hoih zawk nading kawkmuh ning ci lo in ah ui ko, el ko, ngau ko a kiko pah ngekngek in ah, tua na kokote maw, Zomi na hih leh Zomi mah hi. Tuate paikhial pai hoih lo na sak leh a pai hoih nadingin bang dingin na sem lo na hiam? Na ko pen in ah bang a phattuamna om hiam i cih leh, i kikoko ciangin ah ki-itna dau hi, kingaihnatna dau hi. Tua in ah i minam a dingin a phattuamna om lo hi. Guai, tua bangin nong hih pen uh hoih kei ve aw. Ei, tua ci zaw leng hoih zaw tam maw ci-in ah a makaite mahmah i kiang khawng ah zong gen lehang a hi thei lo ding na om kei. Minam tawh nasepna ah pen nasepna kei zong na pang kha lua sam kei na ingin, ahi ta zongin ah minam tawh a nasemte makaite pen ka lunghimawh luat ciangin phone in ah tua bang hi zaw leh ai bang a ci tam, ai kei leh hih bangin ahih leng hoih ci tam ci leh amau zong hong na hopih uh in ah, ei deihna amau deihna tawh kituak thei leh nasep theih ding a mukte uh hong zui lo tuan kei. Tua bang dingin ah Zomi khat le khat in ah i kihansuah nuam a, mailam hun ah zong makaite in ah competition i hih sangin ah bangci bangin ah i minamte huai khawmin luang khawmin ah kalsuan khawm thei zaw ding cih amau a dingin ah a priority uh, a masak uh hong suah ni ni in ah eite in na sem khawm thei in ah, i muhzia kibang kei phial ta ve. NUG tawh a sem nuam om ta ve. A lakudai a tuam a sem in ah minam i limtakin ah a grassroot mahmah a veng nuam eng a ci pawl om ta ve. Tuate hi dan zong i awlmawh leh tua ci zaw deuh lai ve ua kicih zong om thei. A langlang panin ah a two prong strategy ahi ci phial hiam ah, three prong strategy ci hiam ah, cihte zong adopt hun hi ta hi. I minam pen limtaka kikup a, i kalsuan theih nadingin ah i makaite uh hong kiho uh hen, hong tukhawm uh hen. Tulai communication hoih mahmah hi. Tun zong Zoom meeting tawh tukhawm hangin i muh nop teng kimu thei, i gen nop teng kigen thei, i khasiat nop le zong kikhasia khawm thei zah dong ahih manin ah, a piang thei ding na ngaihsun leng piang ding a, tua i sunmang pen a pian theih nading dam amah in ah hanciam ngeingai le hang a hi thei lo ding na om kei. Mundang gamdang ah va gen lo in ah i haksatnate tua bangin nong cih pen uh ken nuamsa keng kici in ah ei sung mah kici pah geugeu leng zaw in ah, ei i kitot le zong a kitawng kha hi nawn hi. Ai sanggam kitawng kha i cih pen mundang gamdang ah puak lo in ah ei sung mah sawp zaw ni cih hi kei muh dan. Ahi ha ta zong in ah a makaite in ah gel a ngaihsutna uh, a deihna uh Zomi a ding ahi tawh Zomi a ding ahi lo cih bang a om zenzen leh pen a kituak ngei lo ding uh hi. Zomi a ding deihsakna le Zogam itna tawh, Zomite itna tawh a mailam hun ah suahtakna le khantohna om nading a deih uh ahih tek nak leh lampi a om loh nading mu keng cih in ah hong zo ning. Lungdam ei maw. I cih i gengen sa mah bangin ah Professor Piang in ah a gen mah bangin ah ama deih danin a kalsuan thei ding hi leh, makai teng aw, i natna hong thei unla, hong kigawm khawm un. Sabuai khatah hong tu unla, hong kigawm khawm hamtang un ci-in ah ama i deihna hong pulak hi. In ah pawlkhat in ah Zomite, Zomi deihte, ZRA support teng, Zomi deih teng, mihai teng nong cihcih uh hangin ah mate, i Professor neih Dr. Piang Zomi lamah deihtakin ah khauhtakin hong din manin angtang hang, ama nungzui pah lel le hang, bang siatna luat om ding ahi hiam? Tu-in ah zong zekai nai lo hi hang, i kikhel a sabuai tungah i lut, i tutkhop theih nak leh, tu laitakin ah hong kisimto i galte nang zo mahmah ding hi hang. Zomite nupa kilungtuak khua khat in zo lo, khua khat kilungtuak khua khat, khua kua in zo lo ci-in ah paunak i neih mah bangin, Zomite i kithutuak nak leh a kua in hong nang zo mawk ding ahi hiam? Tuni-in ah India lamate zong kithutuak takin ah Meitei gal na do khawm sam hi ven. Eite zong kithutuak takin Pawi gal do lo ding i hiam? I lawmte i bangkua a om in ah, biakinn munte, zato munte ah om in ah, gal le sa in kinei in ah, khuasung mite a ut bangbang un a bawl lam mu gegu, hak gega napi hangin ah, selsel lo ding hi hang, a thei lo kinei lo ding hi hang. Makaite mawhpuak ahih manin ah, makaite aw, khuanu khuapa le Zomite na khualna un ah hoihtakin hong kiho un. Note i mana, Kawlpau le mana hangin mate, note i kiphatsak manin ah khat le khat hih dan a kigal neih gawp, i gam sungah si le nai a luang gawp hi cih mate, a luang gawp ahih manin ah tuni-in ah makaite zong hoihtakin ah hong kiho siam un cih aman hong vaikhak in ah, tun a next ah Hau Niang nang mi khon na nei lai hia, dotnop na nei lai hia? Ken a ban a kong dotnop ah makaite hong tukhawm leh lungdam huai mahmah ding le zong tha kingah mahmah ding in ah, a zui ding in ah mipi, Zomi a pom mipi tampi ki-ready hi cih zong ka thangahna hong pulak ing. Tua kong dot ding ahih leh tua i tangvalte le mipi, khua mipite bangci bangin kipawlkhawm leh bangci bangin ah i mipite le tangvalte kikal ah bangci le pangkhawm in thahat zaw thei ding hiam? Bangci bangin kalsuan khawm leng hoih na sa hiam cih, i mipi le tangvalte kikal ah kizopna bangci le khauh zaw thei le hoih zaw thei le picing zaw thei ding cih maw hong dong ing ei, ka lungdam. Tua nong dot ciangin a ka ngaihsutna i mipi le tangvalte kalsuan khop theih ding pen a mipi tungah zong kingak zahzah in a, a tangvalte tungah zong kingak a, makaite in a discipline pen khauhsak mahmah ding kisam a, amau kuate i na sem a, kuate veng ding a, kuate na sem hiam cih tangvalte in zong kitel mahmah ding kisam hi. Bang hang hiam cih leh mipi veng ding, mipi pen security pia ding, protection pia ding, galmuangsak ding ci a pai hi leh, ei a galmuangsak lo a i pan loh pah phot hong kisam ding a, tua ciangin a itna deihsakna tawh na sem leng mi hong it lo ding hi tuan lo a, ahi ta zong na ei pawl in a, aana tawi kisa, power tawi kisa pian a i om ciang gamtat khelh hun tam nuam mahmah in a, tuate a gamtat khelh loh theih nadingin a, a tunga a tung siahte pawl in a limtakin a tangvalte zong a kepsiam ding kisam a, a tangvalte mahmah in zong hih mipite hangin a, a kei a kipiakhia ing a, amaute protection ding ing a, ci-in a hehpihna itna tawh na na kemsiam le uh mipi in hong it lua mahmah ding a, hong kalsuanpih ding hi cih pen. Bang hang hiam i cih leh, tua na cih hua ding a hong pai hi ung na cih bek pen in a, a tangvalte a dingin gen ta dihdih leng, ko no khua veng ding, no khua no mipite veng bit ding a hong pai hi ung i cih bek hi lo in a, hong support nading pen uh itna nei-in amaute tawh na kiho uh hiam, na kideal uh hiam cih hong hi masa ding in a, tua amaute tawh i na sepkhop theihna in a na tampi hong, bangci ding a, i na sepkhop ding dan zong hong piang ding a, ZRA te khat mun khat ah a panna bangah biakinn bangbang va lam kha zezen veve ua, kuate hiam in a maw, a mi hong gen leng, hong gen zezen dah ning in a, a min tantan zong amau na hoih va sem lua uh in a, a biakinn khawng bang va lampih uh in a, a sun a hih ding bang om loh ciangah a biakinn lamna khawng va kuan uh in a, a biakinn honna bang a zong amau bang chief guest bang a pang kha phial liang cih dan khawng zong om thei. Tua zah dongin a na sem bang hi ta zenzen lehang, Zogam tangvalte in mipi in bang hang hong it lo zenzen ding. Min zawl i hel ciang zong hong deih theih pen ding bang a ki-om in a, tuate zawl hel ka cih nai zenzen lo in a, tua ih ciang min hong deih theih dingin a om peuhmah leng min hong deih loh nading thu om lo pah in a, bang hang hiam i cih leh a masa pen a hong deih nading uh khat amau protection pia ding a pai hi ci-in a, tuate tawh amau tawh na na sepkhop theih kei leh pen a mipi mawh zong i kha thei mah in teh mun khat khat ah a hang a tamzaw pen ei i lam pan zong kigel phat ding tampi om kha ding hi cih kei ngaihsutna hi. Hihte pen kei ngaihsutna hi a, mun dang ah zong mun tuamtuam ah i pai ciangin a kihisak veuhvauh pian leng, Lamka lam pau le kihisak veuhvauh pian leng mi na pakta het lo a, kiniamkhiat in a hi lehang min hong tawisang ding a, a kiniamkhiatte in leitung a luah ding hi ci-in Lai Siangtho in. Tua hi leh leitung luah i cih pen a luahte in bangci luah hiam i cih ciangin a, amau tua a luahna mun ah aana nei ding uh hi. Tua ahih manin a na kiniamkhiat zawh zahzah in a mipite in a hong tawisang ding uh a, tua mun ah na aana zong na tawi thei ding uh hi. Tua hi kei leh amaute tawh na kinang uh leh pen haksa ding hi. Amau a dinga na sem ding ang pai lo, ko mawh no bang nong ni ci ua ci na hih pah gamgam uh leh maw, mite in hong na nawl khin pah lian ding uh a, no a dingin hamsa ding hi. Tua power i cih pen legitimacy a om kei leh power cingtak kici lo a, mipi power i cih pen mipi tungah om ahih manin a, tua ahih manin a na power pen uh, na power na aana tawi pen uh a legitimacy om theih nadingin, a cingtak a suah theih nadingin mipite in phalna tawh na gamtat theihna dingun amaute tawh kiniamkhiatin na na sepkhop ding uh a lo thei lo. Amaute i haksatna, no haksatna bangin na puak ding uh hi a, amaute nopna, no nopna bangin na puak ding uh hi a, Tua bang ciangin ah amaute in hong it ding uh a, mipi it i cih pen maw, amaute in hong it tak ciangin ah hong suniam nawn het lo ding uh in ah, hong tawisang ding uh. Tua ciangin ah thuguk ahi ta zongin ah mun tuamtuam ah thu thak la thakte nangawn zong no koh ngai loin, amah note in ah hong koh ding uh na cih ngai loin amaute in hong ko ding uh a, na galte un hong simdekna nangawn uh zong, hua bangin hong pai uh hi, kei hua lakte ka va paina mu kha ngel ing, tua bang thu om hi, hong kiveng un cih pen no tua bang hong puak un na cih uh zong ngai loin mite in hong puak ding uh a, no na guallelh dektak na mun uh ah zong amaute hong kikham ngam ding uh a, no i haksatna teng tampi tak hong dawn tuam ding a, no i amaute protection pia ding a na pai uh ahih mah bangin amaute i protection zong no tungah om ding a, tua bangah na cep theih kei uh leh amaute in protection hong piak kei leh galte tungah zong hong ap ziau thei uh hi. Tua zah donga haksatna amau tungah na tunsak leh, protection na piak sangun amaute tungah haksatna tunsak leh amaute in hong langpang thei a, amaute a dinga sem dinga kuanin amaute na kimuhdahsak leh, amaute hong langpang leh amaute protection na piak sangin no protection ding zong haksa ding hi. Tua ahih manin hih kal thu zong limtakin ah na i sep leh i kiniamkhiatna tawh sep ding hi a, takkhahna, Zomite mi takkhah, minam ahih manin takkhahna pen i suah ding hi. Bang hang hiam cih leh Lusei, i sanggam Lusei lam, Mizo lamte in ah tlawmngaihna na ci bilbel uh in ah, kei a niam pen hi ngei, kei no hong ne dih vo, ken kisam se kei ngei, no tu dih vo, kei ka tut ngai se kei, cihna dong, a Zomite a dinga kituak thei ding pen kammal a kizonzon ciang Sia Khup Za Go kiang dot leh, aman phattuam ngaihna i cih pen Luseite in thanem ngai ci-in ah, tlawmngaihna cih lian pen uh takkhah hi ding hi hong ci ngei a. Takkhahna i cih ciang sun an ne ding khong a neu lai-a hong kikai in ah, ei, tua bang vanvan hong kikaih ciang, ei, kei e cia i kiniamkhiatna tawh i om khinkhiatna, no ne zaw dih vo cih khong i cihte pawl pen takkhahna ahih manin ah, Zomite in takkhahna mah hong suah uh hi a, nan tangvalte in hi leh Zomite a mipite in zong limtak mah in ah amau a ding a hong paite pen na na pawlbawl in ah, a hih ding uh zong a thupi hi. Tua ahih manin ah tauvuan kinei tek a, i tauvuan tek zo leng na sepkhop theih loh nading thu om lo hi. Bang hang hiam i cih leh i Zogam le i Zomi pen it manin ah na kisem nuam tek ahih manin, tua ah na a tawi zaw deuhte in zong i tawi dan siam peuh le hang mite it theih loh ding om lo hi cih ngaihsutna nei ing. Lungdam mahmah ei maw. Tun thugen kawmkawm in ah zong sum hong thun nuamte kingah hi cih hong pulak phapha ing. Bang hiam cih leh tu laitak zong i tangvalte phone lai-ah om ahih manin ah, a kuamah tekin zong thu na ngetsak un mate. Gal sungah om ahih manin ah tangvalte in gualzawhna hong ngahna dingin ah hih teng panin kipulak hi hang. Bek tham loin Zomi u le nau hi napi in, Zomi sisan nei napi cin bang hangin ah i gam hong sim tote tawh mapang khawm zezen ding na hi hiam cih hih teng pan hong challenge ing ei mate. Zoland makai Pu Suanpi zong hoihtakin ah hong na ngaihsun in maw. Tuni in ah hih teng panin live zong za ding na hih manin ah na beh na phungte tawh kilem sawm inla, Khalkha Thantlang lamah na beh na phung om het lo ding ahih manin ah, na beh na phungte tawh sabuai tungah hong kinga inla, hong tukhawm inla, thu hong vaihawm in, i galte tawh mapang khawm ken cin hih teng panin ah hong zasak hi ngei. In ah, lungdamna khat gen to zel ni in ah, ya, Singapore panin ah Mumung in ah Singapore dollar 50 Esther Lulun kiangah hong na thun ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hi. Zogam a ding mapangte pen a hau lua kitam nai het lo hi mate. Meigong nu sumkhiat mah bangin ah nei lo pipi mi i nasem hi napi in ah gam le lei a it luat manin ah hih banga sum hong kipiakkhiatna munah Pasian in thupha hong pia hamtang ding hi. Na inn sungah Zomite thupha ngah hamtang ding hi teh cih hong tangko phapha nuam ing. Zomi Women Power in ah nasepnate ah en leng mihau tampi kuamah ka mu kei a, tua khit teh mipil tampi zong kuamah ka mu kei a, ahi hangin ah kuate in ah ma hong lim pan hiam cih leh meigongte mah in ah zong nakpi takin ah ma hong pang a, mizawng, a lulat tansa mate, auh tansa a kipanin ah ma hong pan ciangin ah nakpi takin ah ka lung a dam. Hih bangin mite in meigong sumpi piak, meigong nu sumpi piak bangin ah hong piak sumte nupite in zong a mawkna suaksak lo nadingin ah a mun a kitun lianlian in ah bangmah pek khat bek zong kigusim het lo hi. Tua ahih manin ah nei lo pipi a nong piakkhiat sumte uh Pasian in a percentage tawh hong et ciangin ah no a ding tam mahmah ding hi. Tua tawh kituakin Pasian in na innkuan sung vuah cidamna ludamna hong pia ta hen. Tua khit ciangin ah bang gen beh lailai nuam ka hi hiam cih leh minam nasepna ah mihau miliante aw hong kihel lai un. In tuni-in ah a pil a siam the Professor Piang hong kihel hi. Amah bangin ah ko nupite tawh ma hong pangkhawm lo ding na hi uh hiam? Hong zawn phapha nuam lai ing mate. Ko nupite sepna khat sep ahi leh bel ko bel tawan ci taka na sem mai e. In ah mit dong pian khawng a om leh gen suk ziau lel, hoih i sak loh dan a om leh zong gen suk ziau lel e ko maw. Makaite zong a hoih lohna khawng ka muh leh zong gen ding hi mai kei ciang bua. Makaite aw, hoih takin ah i minam leh i gam na khualna un ah, hong sabuai ah hong tukhawm un la, thu hong kikum un. In ah ko pen numei kamtam ka hih man khat veivei ka paukhial kong khat zong om kha thei mai ding mate. Ahi hang hih khempeuh ko itna le deihsakna tawh kong gen uh, kong pulak uh ahih manin ah, hih pen, Pasian in zong itna le deihsakna tawh ka pulak uh ahih manin ah zong, hong mawhsak luat dingin zong um keng. I gam hum khawm ni, i gam ah thuman thutak a om nadingin ah genkhia ni, kipumkhat sawm ni, i galte tawh kipawl khawm kei ni, i galte tawh an ne tui dawn in ah i om sangin ah, bang i ne ta zongin ah i minamte tawh, i neih bangbang ne khawm leng hoih sa lo na hi uh hiam ci-in ah hih lai mun san panin ah, hong zasak nuam phapha i ngei maw? In ah tu-in ah Hau Niang nang question khat na nei lai hia, question dang na om leh nang pia lailai ning in la, tua kikal sungin zong Zelle ah sum hong khia thei uh teh mate, hong na en lianlian ding hi ung. Comment ah zong, thu hong dong thei lai mate, tuni pen hun pen hawm thawh lo ding, hun i cil bawl het lo ding, dotnop khempeuh dong ding. Professor te tawh hun nuam zang kha ahih manin ah hun cil bawl se lo ding. A ngai zozo in ngai ding, a ngai man nai lo ten na en kikkik ding ahih manin ah. Hih tuni tu a live en kha, a share nai lo ten zong na share sak lai vo maw? Ke Pi Hau Niang nang, question nong dong thei diam? I Professor pa am lua i hih manin ah khat hong dong lailai ning, hong donnate tha ngah thei mahmah ing maw, Tom Kim Cing in ah ken zong na na, ka ciapteh nopnop na tam in ah, cing letlet in hong gen in ah, thona kician taktak a hong hihsak manin ah zong ka lungdam phadiak. In tua kong dot ding ahih leh India Zomite sungah mipi le pawlpi, no lamten pawlpi na cih uh pen ko tangvalte na ci ung in galkap ci lanlan ngam lian lo ka hih man un ah, mipi le pawlpi kizopna ahi zongin ah Zomi khempeuh, Zosuan khempeuh ZC nuai ah, kikhaikhawm cia, nong gen thei diam, bangci mipi tawh kizom a bangci bangin ah na kalsuan thei uh hiam, tua le Kawlgam Zomite in bangci le hong etteh thei ding, Kawlgam Zomite etteh thei dia hoih na sak, nong hawmsawn thei diam cih hi ei tua. Ka lungdam. Kawlgam pen i paikhialh tawh nana omte sam, na Kawlgam lam pan ci ding hiam ah, Eastern lam pang. A minam vaisai zaw deuh ten Kawlgam zong ci nuam lo in Eastern lam ci vet siau in ah. Eastern lam pante in, tawh a kibat lian lohna tampi om in ah. Hih India kumpi pen in ah i minam dan a a tuamtuam a hong na koih tiltel peuh in ah tribe cih pen Mikang kumpi in ah a na introduce in ah tua manin ah tribe tuamtuam bangin ah hong kikoih kha a. A ni cina hi tua kei. Na ngak ki on kha hi tua. Tua hi a, tribe tuamtuam a na koih mawk in ah Sungta Putu le, bawng khat nangawn zong tribe tuam bang a om kha in, bang hang hiam i cih leh nidang lai in ah i pu i pate hun lai in ah kikawmtuahna zong na thubaih mel lo in ah, khuatuam ah i ten leh i awkaih bang na na tuam pah pilpel in ah, awkaih tuam pan khawng a tribe a na bawl to tiltel mawk in ah, tua ahih manin ah tribe tuamtuam bang a na ki-om pong in ah, ahi ta zongin ah a khang a kigamluah thei ding nangawn zong tribe tuam a ki-om zan ahi ve, India lampang ah maw. Tua hi in ah hong telkhelh man uh hi zaw in ah, minam khat tribe khat a hong koih khop ding uh hi napi in, ahih hang amau awkaih a tuam leh tribe tang tuam ci dan hong na koih to tiltel man in ah, Simte, Paite, Zo cih khawng a tuamtuam a na koih kha in ah, tuate in hong khen hiltil ahih man ah, a Zomi khempeuh pen bang ci lawh ding ci in ah, tua tuamtuam a kikhil tiltel a tribe a hong na koih pen, guai, a Zomi tek hih ciangin a Zomi mah in a paikhawm zaw ni, i minam vai ci in ah, tua Zomi Council kici in ah, tua a tribe council a na om vek ahih ciang tua tengteng kihuai khawm in ah Zomi Council kici. Tua Kawlgam lampang a hi leuleu leh, a tuamtuam a tribe tuamtuam a na na kigelh lo pen tu malam deuh in ah limtakin ah hong, tua dan hong introduce sawm uh in ah, hong khenzak theih nading dan khat a na suak in ah, Khuano i cih khawng, a Zo i cih khawng leh a tuamtuam, Tedim i ci hiam aw, a Guite i ci hiam aw, Behmin khawng, tuate pawl khawng tawh tuamtuam a hong khen to neunau in ah census hong om ciangin ah, makaite na hoih thei pen ding a cih uh hi ngel ding hi ven, Zomi pen hong a na ultungsak nuam pawlte pawl in a tuamtuam lampi tuamtuam na na tawn in, a hoih pen hi ci zenzen keng in ah, ahi ta zongin ah minam i kikhen loh hamtang ding, tua dandan a, a neu a no a i kikhen ciang a, a beh phung khat nangawn zong minam khat a kiom khawm lo thei ta pen nuam het lo. A kigamluah thei ding nangawn zong i pau, i awkaih a tuam man lel khawng a, a tuam khawng a i kimuh lian ding pen hong nuam nawn het lo ahih manin ah Zomi pen na ultungsak, hi lam a ten na ultungsak in, tua lam a zong tua dan a khenzakna hong om pian pen a phal het lo pawlkhat in ah Zomi na ultungsak in, tua hangin zong buaina tampi piang in ah, tua hi in ah, hih lam pan a te i paidan hoih hi cih nading ahih leh bel a Zomi i zingvai hawm ding a lian pen Zomi Council i pah vang lak in ah, tua lam a zong Zomi Council i ci phial hiam a om thei bang hi hen la, tua pen thupi sak hi leng bel hoih ding in ah, ei pawl in pen ei pat loh peuhmah thupi sak nuam lo te i hih ciang haksa mahmah kha thei ding maw. Ahi ta zongin ah mailam hun khual takpi a mite nong neh tuah kawmkal ah, aktamang kuan kitu bang a kitu sawm lo a, guai, ei pawl in mailam hun midangte in hong neh tuahna ah limtak a i saikhop kei le hi thei kei cih ciang pen a kisapna i neih ciang hong piangkhia dingin ngaihsun ing. A Lamka lam ah zong kisapna hong om mahmah a, i sanggamte nangawn zong thuhilh, Pasian in ah i sanggamte mah a i mu lai phong to dingin hong sawl a, 97 bangin zong hong to nawk kei un ah, i sanggamte mah in hong phil kei un ah, tua in kinawkkhia a, Zomi Council khong bang zong tua ciangin ah hong thahat hi. Tua dan ahih leh tu laitakin ah ei mah zong Zomite a i mu dildel pen, politics nainganzi ah na i mu dildel pen, i sanggamte mah hong tawh tosak kei a, hong hihsak ahih ciang Lamka lamte a danin 97 danin la vet in ah, a Zomi teng kihuai khawm in ah, i ta, i bang khem, ei zingvai hawm ding a civil lamah innpi khat kisam hi hang cih ngaihsutna i neih ciang hong piang ding a, tua ngaihsutna hong pian ciang kinei thei ding a, i ngaihsutnate pen i pian i sepkhiat ngei kei leh a phattuam nam lo a, i sunmangte pen i sepkhiat ngei kei leh a phattuam nam lo a, ahi ta zongin i sunmangte a kipanin ah sepkhiatna hong om ciangin lawhcinna om pan bek a, phattuamna om pan bek a, tua ahih manin ah a deihsakna lianpi tawh ei sanggamte in ah no sawt i mu lua uh teh ci-a hong phongto ahih manun ah ei zong tho pah lian in ah, ei i minam, i innsak, i innkhang, i gam, i khua, i tui veng dingin ah halh lian in ah, tua dingin zingvai hawmkhop nading innpi khat bang nei khawm depdeup in a tua tawh zing vaihawm in a mipi in a, tua ciangin a thautawi pawl zong a tuamtuam thaulawng ei lam le ei lam kingat se lo in a, ei i tual sungah hong lut liante a om ciangin a, tuate lampang i thaulawng bang ngasak khawm tiltel thei le hang, mailam hunah i mailam hun ding a i zata maw cih bang ngaihsutna ka nei a, tua pen ngaihsutna bek hi a, a semkhia ding pen i makaite le a tuamtuamte hong hi ding ahih manin, tuate in tua bang ngaihsutna amau sungah zong hong piankhiat ciangin a hong piang pelmawh ding hi cih ngaihsutna ka nei a, tua ding, tua a dingin a Zomi itna le Zogam itna tawh, Zomite a bitna ding i deihna tawh, i makaite tekin tua bang sunmang hong nei tek a, a sunmang uh limtak hong sepkhiat ding uh ngaihsutna le deihsakna le awlmawhna tawh a genkhia hi ni. Tua danin ngaihsun ing. Tua ahih manin a, a sak lamate hong en ton un cih hi zaw lo in a, i tuah uh kibang hi lo hiam? I lawmte in a hong tawholh manin a, sak lamah zong halhthakna hong piangin a, Zomi movement zong hak bangmah lo panin a, a thaulawng bekbek zong thaulawng li le nga guk khong bek nei le luih tuak ai ve, 97 khawng a, Zomite in kiven nading a kinei. Tua khit ciangin a, i sanggamte nong phot toh ciangin a, a thautawite mah zong picingin a hoih pen hi ci zenzen lo, kei thautawng advocate hi lo. Minam nasem thautawite tawh bang dingin a nasem khawm bel hi lo in a, amaute tawh, tahte kiangah hih bangin sem un va ci thei zel ka hiam ka cih leh, minam thautawi i cih pen omna mun pen gam nopna mun pen hi ngei lo a. Tua ciangin a tangvalte in a mi i haksat hun lai-a, i kisap hun lai-a gam nuai bel ding a i sawlkhiat hi a, a nop hun political solution bang nei henan amau zong civil hong suak kik leh deihsakna tawh kal na suan kha mah ing a. Ahi hangin a, angmasial le ama deihna ultuk suak nuamte in a tua haitawi pen hong sukbuaksak uh ahih ciangin a buaina tampi kituak to neunau hi. Tua ahih manin a, den a ka cih bangin a, i sanggamte in hong phong ahih ciangin tho tekin a, sunmang nei tekin a, zanmang bek tawh om nawn lo in a, ihmutna panin a sunmang, thokhia in a sunmang nei ta ding hi hang. I sunmangte hong taksuah nadingin a gelkhawm ding hi hang cih i kithapiakna thakthak le i kihansuah nopna hi hen aw. Lungdam mahmah ei mete. Tuni pen la zong hong nawn lo ding. La zong hong nawn lo ding mete. Bang hiam cih leh a thu lamah tai cih taka tai ding hi ta hi ve. Ina a hun tawpna lam zong hi pianpian ding ina. Tua mah ni hiah thukin khat hong kahto ina tua hong sim pak ni ngei mete. Zeta le tua i gen teng tawh kizawi tawn sa lua mahmah ka hih manin ah hih thu hong sim hing mate. Bang hanga i sanggamte bel ding i hiam, bang hangin ah i galte lamah pang ding i hiam, bang hangin ah i sanggamte bel lo ding i hiam cih mate. Bang hangin ei kipumkhat lo ding cih teng le hih teng kithu khat lua mahmah hong sim ning ei. Thukin zaksakna, ZRA EC in Tungzang Tuithang ah CNA le a uino khawite tuni kha 6 kha ni 3 25 ni-in siansuahna kinei hi. Hih siansuahna ah Zolente mah kihel zel uh hi. Zolen makaiten thei ta un. Tamveipi hi ta hi. Suanpi in ama mimal vai-in a nuai-ate a gukin sawlsim den hi. CNA te tawh buaina hi nong huh zawh kei uh leh zong na om khinkhian lel un. Hih pen Suanpi kiang a genna mate, CNA te tawh i buai kawmkal lakah no nong huh zawh kei uh leh na om khinkhian lel un cihna hi ei maw. Zolen galkap makaipa Suanpi in hih bang gamtatnate manlang takin na tawpsan nadingin kong zasak hi. Itna le lametnate a beimang dingin hong gamta kei un. Itna lianpi tawh Captain Mang Tung Nung, ZRA EC ci-in ah, Zokhan Khual ZDCI media panin ah thukin zaksakna hong nei hi. In ah zatek ding hi hang mate, na sanggam, na pianpih, na beh, na phungte lamah pang lo in ah, Na melma i mel hong mate lamah na pang leh i Pasian in hong mu gige hi. Minam nasepnate ah bang hangin ah na minam langpangin om ding na hi hiam? Khatvei ciangin minam nasepnate Pasian mai-ah i kilah ciangin ah Pasian in ka lungkim ei suanpi, ka lungkim ei nang minam makai pen hong ci ding ahia, hong ci tam na ngaihsun un mate. Minam nasepnate ah mimal nasepna hi lo in ah minam nasepna ahih manin ah hoihtakin a hong ngaihsun pha un ah un. KIA te, TNLA te, galkap om nawn kei ei. Bang hangin na kido, na kibolai uh ahia, mu tek ding hi hang. Hih pen Nuai U Tawlai hi, hi lo hi. Minam hi ci-in ah, minam vai hi ci-in ah, leitang vai hi ci-in ah, nidang pekpek a i gen hi kei, hih pen ukna buluh vai hi ci-in i kinialnial hangin ah tu-in a taktakin kimu ta. Tuithang Tungzangte ah SAC om loin bang hang hong kuan teitei? Hong kuan galte tawh bang hang a pankhop sawm lailai? Mite gam le leitang kituh khatvei ciangin na gam vua ciau hong kici hun ni ciangin na gam in leitang na nei nawn kei leh nang bang ci ding na hiam? I minam in leitang na nei nawn kei leh bang ci ding i hi hiam? Ngaihsun ngeungau ni, ngaihsun ngeungau ni. Mipite zong kuamah kisit loin i hih theihna panin ah nakpi takin ah ma a pang dingin hih tungtawnin hong zawn phapha ing. Ko nupite kong otna uh hang pen bang hang hiam cih leh i gam ah gal tung peh aw, tual gal tung peh aw ci-in ah patauh dak hong sat hi ung. Bang hangin khanglo thei lo ding na hi hiam? Hih pen Nuai U Tawlai hi, hi lai mah hiam? Hih pen Min Aung Hlaing ukna buluh vai tawh kizom lai mah hiam? Kizom nawn lo in ah mun le leitang, gam le leitang a kituh i hih manin ah na gam hun nadingin nang bangzah na pang khin hiam? Tuni in ah ZWP ah zel tawh hi ta leh, hih mun tuamtuamte ah, mate Malaysia te ah, i Australia te ah ma pang thei hi teh, ma nawh takin pang ni. Galmai ah om i tangvalte a gilkial dangtak hun in ah a ututna bua a nek theih nadingin ah nupiten tavuan khan ahih manin ah noteng kong muanna uh ahih manin ah, ya, zel ah tampipi hong thun ziahziah un. A kisam bangbang in ah i gam a ding a dingkhia dingte, a dingkhiate, i tangvalte ma panpih ding hi hang. Thungetna tawh a pangte zong na tampi tak thungetna in ah na sem ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang. In ah Doctor ci zel, Professor Tiang kiangah mate question khat om lai. Tua pen nong dawn kik nadingin ah, ahi i hun pen a tawpna lam zong hi pianpian ta ding. In ah i battery khawng pen hong beisuk zel kha thei ding ahih manin ah, i hun pen a tawpna kuankuan ci ni in ah mate. Ken kong dot nop in ah, hih bangin ah tua i gensa i makaite in ah hong hi ci zelzul mate, makai pen hauh cih taka kihau hi ve, a bang makai hiam bel kithei lo mate. Tua le hih dan makaite ah kua pen taka hiam Zomite adingin makai muanhuai i tehna pi ciangin bang hi ding hiam? Hih makai lialua, makai tampi tak lakah kua pen hiam Zomite ading makai hoih mate, i tehna pi ciang dingin nang ngaihsutna tawh koi pen hoihsa na hiam? I pi ciang ding khat nong gen nadingin ah hong thum ing ei. Hong haksa bilbel ven maw, ahi hangin ah makai hoih i cih ciangin pen bel a kudai na ci uh hiam aw, ang maw sial i ci hiam aw, lam ka lam ten ah ang sung bek khual lo peuhmah, hong hi peuhmah phot le uh. A tua ciangin ah a pawl a nasepna pen i a mungtup bang hi hiam cih tua tawh a pai geugeuте bang hong hi peuhmah phot ding a. Minam vai tawh kisai kigen ciangin ah Garibaldi kici Italy te i unification a sual lai un a makai khat hi na. Amah pen thupi ka sak mahmahna bang hang hiam i cih leh, Italy pen principality tuamtuam a neu, gam a neu neu no no a kikhen ningneng pen Italy hong suahkhia uh hi na, unification hong pan uh hi na. Tua hong zawh ciangin amah makai lianpi napi na, guai, unification zo ta ih ciangin ah kei khaici hong pia vo, kei farmer hi ngei, ken khaici va vawh ni ngei, ci hithiat thei mi khat hi na. Bang hang hiam i cih leh, minam it, minam a kigawm khop ding deih, tua dinga makai pang in, tua khit ciang ken uk lenlan ning cih sawm nawn lo in, guai, kei farmer khat hi ngei, ka khaici ding hong pia vo, ci hi hithiat thei ve. Tua bang mite hong hih ciang, Ei kudai kiakia i business khong i buaipih leh pen buaina tampi om kha inteh. Ei political future ding kia khong mailam hun ah bangci bangin ah leitung hong hun hong hoih ciang politics ah ka kalsang ka suan thei zaw diam cih nading bek kia khong i ngaihsut ahih leh, a sia zaw ci pah zezen khang ahi ta zongin ah tua pen sangin ah a immediate a tu le tu a kisam bang hi hiam? Tua limtaka na solve zawh nak le na mailam hun ding pen a cian hi. Tua danan makai ana om kha a om leh tua ciangin ah i mite itna takpi tawh na sem a, itna tawh na sep le pen aana na tawi le zong na aana pen legitimacy hong om ding a, mite nang it ding a, mite nang thang pia ding a, tua itna tawh sem thei mite pen makai takpi hi. Amau kitawisang nop man bek le la, a makai i cihte pen makai hi lo a, khat veivei bang nungkai in hong pang zaw sop uh a, tuate pen buaihuai mahmah in minam a dingin ah vangsiatna lianpi hong tun thei hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sung i et ciangin zong Akan i thei a, amah zong a na kuante in ah Ai khua luh ding a, ahi hang a amah angmasialna hangin ah sum a bang bang hiam a na lakhai ciangin lak loh ding kicihna mun ah ama a ding a khualna a na lak a sel tittet kuamah na mu hi lo napi in tua pen vangsiat lawh ni lo hi. Nang a ding a na a guk a na na semsem a midangte na minam a ding a sepsep laitak a na sep leh pen nang makai hi lo ding cin a, nungkai hi ding cin a, na mipite a mailam a nawt ding pen a nunglam a kaikai suak ding hi teh. Tua ahih manin makaite bangin zong makai in ka pang lai mah hiam? A nungkai in ka pang zaw hiam? Ci-in ah kisittel gige dingin hoih sa ing in ah. Hih bang, hih bang hi ci-in ah, den ciang a pi ciang ding nong cih zen ciang pen hong hamsa in ah. Hihte, hih pen a hoih pen hi cih nangawn zong a hamsa hi in ah. Ahi ta zongin ah, mi tek in ah Pasian in pilna hong pia in ah, a hoih le a hoih lo khinkhai theih nading hong pia a. Ahi tua bang i khinkhai dek laitakin ah, i ngaihsut dingin ah, minam a itna uh. Tua ciangin ah amau le mau kikhual lo liang a minam a itna uh, minam a veina uh, a kalsuan zia uh, tuate pen a khinkhai nadingin hoih mahmah kha ding hi. Tua hileh, tua banga nasem a om takpi leh tuate pen nungzui leng kikhial lo hi. Tua ka cihna mite a huat ci tengteng i makaite uh hoih kim hi cihna om peuhmah lo ahih manin, makaite a panin zong amaute in tua bang a mungtu phu hong suah theih nadingin amau mahmah in zong hanciam uh henla, hih minam hong suakta peuhmah phot leh tua ciangin ah i vai loh zong hong kician ding a, a makai na hihna pen kuaman hong suh nawn lo ding a, minam hong suakta leh hong suahtakpih makai pen kuaman mangngilh lo ding a, tua ahih manin ah, nang na ut kei leh cih bek thu hong hi ding a, ahi hangin ah na minam itna a let leh Mahatma Gandhi bang zong Prime Minister masa pen hi tuan lo a, India President masa pen zong hi tuan lo a, suahtakna a suah khitin zong a nungkai pawl in amah na that lailai hi. Ahi ta zongin ah tu ciang dongin ah, India dingin ah Father of the Nation kici veve den lai hi. Tua ahih manin ah aman itna tak tawh na na sem ahih manin, tua bangin ah om thei a. Tu laitak pen den a, Sama Lun in a genna ah, aana teng vai tawh kisai hi nawn lo hi, minam vai hi a cih pen lam khat pan zong, tua zong aana teng na pen trouble water dan ngaihsun leng, mite in ah hih trouble water hong om laitakin ah nga beng uh hi. Tua nga benna uh ah ei a nga a pang ding maw, ei zong nga beng a pang ding. Tua en zong nga beng ding maw, mite nga a pang ding cih bang zong i kingaihsun ngai hi in ah. Numeite hong kipat a kisap lawmlawm pen Zomite pasalte a dingin ah a zumhuai hi a, ahi ta zong a nute itna, numeite itna pen lian mahmah in, amaute in ah, i tangvalte uh hehpihna, itna tawh ngaihsunin, a tate bahmah hong ngaihsun uh ahih manin, mite in hua bang nei ahih leh ei a ten zong nei lo ding maw? Mite in zing khat kal khat a a an nek ding tang uh zong a pia ngapin hong pang uh a, ka tate in ah mi a en ding, deih lo. Nute limlim in a tate uh mi a en ding deih lo hi. A gilkial a om ding uh zong deih vet lo hi. Tua ciang mi nek nangawn zong a duh gawh ding uh deih lo hi. Dena a gen teng bek un zong kithei a, bawng huazah kigo in cih pen, singnuai gammual ah tangval hong kipiakhete in ah mehlim anlim a duh lo hi lo in a om lo hi zaw a. Tuate a ngaihsut uh ciangin lainatna tawh a et uh ciangin nute in ah thuak zo lo in ah tua bang hong sawm thei uh hi a. A tua dan in ah mihau i cihte zong om hi tua khang in ah, kei bangin bel kua zong ka thei tuan khol kei a. A sum a nei zaw deuh zong ki-om sam ding a, minam khat buang in ah. Tuate aw kingaihsun un, bang hang hiam i cih leh piakhia un ci a kei a campaign ding hong pai lo. Ahi hangin ah i gam uh bit kei leh, i gam uh mi teng taizak leh, i gam uh ei le ei kithuak lah kici depin a dang va sam zen leng maw, dangte nak thuak lah lo ding hi hang. Mite in itna tawh hong kem kei zen le maw, nak nat lo ding hi. A mite in a sum le pai hong laksak le, i zing le nitak an nek ding hong laksak le, na kim na kiangah tapidaw na hihna tawh na inn kim na inn kiangah ten nek ding nei kei le, numei naupang tagah, lubawk ten nek ding nei kei le, nang a inn nuampi sungah, Tedimpi sung khawngah na teng phial zongin ah, Tedim khua sungah, Tonzang khua sungah na teng zongin, tua bang mi hong tam le na nuntak nuam tuan lo ding ahi maw? Tua ahih manin ah mite in khantohna a gen lai-in ah eite in i omna mite in hong suhtak a hong buluhte pen, tuate tawh ei a gal a do hi lo hanga gal nang i hi hi. Tua ahih manin ah i gam a defense ki bek a, mite va do hi zenzen lo, en mi neihsa deih gawh lo. Mi nong deih gawh hi kha ve. Tuate ah i neihsa, i lamsa, i pu i pa satsa khuate ah bang dingin ah, do gal hong lang a ei pen tua bangin ah, om hithiat mawk ding hi hiam? Na ngaihsutna le amau ngaihsutna kibang kei kha inteh. Tuate pawl pen internal politics in ngaihsun zaw in. Tua na gam hong bit leh nidang ciangin ah ei pawl zong party tuamtuam zong om kha mah ni. Tua ciangin ah election khawng zong om to mah inteh, tua khawng zong kinang to lai ding hi hang. Tua bang mah in minam picingte zong tua dan mah in na paito in hong picing uh hi. Tua ei a picing thei ngiat lo ding cihna zong om tuan lo hi. Ahi ta zongin ah i gam tua banga i picinna, ei le ei kisualna, ei le ei election khawngah i kituh ding pen, i tun theih nading tan, democracy hoih tak i neih theih nading tan pen a kisak zahzah in ah i minam pen zong a bit ding, i gam i lei, i pu i pa pana i luahsukte zong a bit ding. Tedim zong district hong kipia, tua zong i tawisan ding, i puah ding kisam sa ing. Bang hang hiam i cih leh tu ciang dong mite in ah district nei zihziah in ah Tedim mi pen a tam pen hi napi in ah, Tedim a teng, Tedim township a teng, ai ci ding ia, a no gen dan thei lian kei, township cih cing a dik mah hiam bel thei kei veng. Tua mun a tengteng mi sangin a tamzaw hi napi in ah district zong na nei zo ngei lo hi. Tua zah in ah mite in hong na nawl khin minamte hi hang a. Tu in ah district bang kipiak, kei bang tua bang pen sang dingin ah puah pah zihziah dingin ah hoih tak kep ding hoih sa ing. Bang hang hiam i cih leh, khat khat in ka zakna ahi, ka khial ahi leh zong a hoih zaw hi in cin ka khial ahi leh. Hihte pen, hihte nong piak hi leh lei bangmah hi lo hi ci. 62 a kipan a piang khempeuh pen junta i nuai a piangkhia hi. Tua ahih manin ah tua kiang khempeuh 74 in ah special division panin ah state kingah hi. Tua zong 62 khit nung mah hi. Tua ahih manin ah tua district hong kipia pen zong hoih taka puah dingin ah, veng dingin ah, bangmah dang kuamah in ah them khat zong a kaih hek loh ding a i ven ding uh thupi hi. Tua pen i pupa in ah a gosiah banga hong koih hi a, i pu i pa pana i luahsuk hi a, tua pen ei mahmah in limtaka i ven kei leh kuamah in veng lo ding a, mite in hong a themthem a hong eu nop mana minam galkap neuneu hong piang hi in ah, tua eusak ding maw? Democracy pen ei bek deih manin hong piang lo ding a, democracy pen i vek huai deih uh ciang hong piang ding a. Galkapte nangawn a deih ciangin zong, hi mah ve aw, hihte ahi ding mah hi ve hong cih ciangin piang bek ding a. Kawlte in, Kawlte tengteng in democracy hong deih ciangin hong piang ding a. Tua lakah ei zong a democracy deih lakah pang mah ni, a deih lo hi zenzen kei hang. Ahi ta zongin ah tua thubuai om laitakin ah i omna mun ding, i pu i pa, i satsa gam i luahna i ven zawh kei leh ei pemtak kisuak lel ding hi. Tua ahih manin ah i pu i pa a kipan a i luahsa vengin pangkhawm in ah nidang ciang political party politics tawh i ki-el nop le zong leitung hun hoih ciang a lo thei lo hi, democracy vai hi. Ki-el mah ni, tua party, no party, ko party cih pen hong om ding pen a lo thei lo hi. USA omte bangin zong Republican le Democratic te ki-el dan mu hang. Khatvei le hua khat hong, khatvei le hong kua. Tua pen a lo thei lo ding hi. Ahi hangin tua party politics pen tu laitakin nusia zaw in i gam le i lei, i pu i pa pan a i luahsa pen i venbit ding. I venbit zawh kei le nidang ciang koi takah tuate i party politics tawh sai thei na, na mailam hun uah na political career koi ah pan ding na uh hiam? Om lo hi. Mite in hong nawk khit ciangin bang hong cih ding? Mite a tenna munah i venbit zawh kei le taimang ding uh a, tua khua pen ei khua hi ci thei lai diam, kuamah teng kei leh. Tua ahih manin ah a zawng pen a kipan a hau pen a tenna mun mah ah a tenbit theih nading pen ei protection pen a mipi mahmah pangkhawm a, galkap a omte mah zong phungvuh a, i om a limtak a i kiven ding uh pen thupi mahmah kha ding hi. Bang hang hiam i cih leh party politics lunglut ten zong mailam hun ah na party politics kimawl nading uh a mun a om kisam hi. Mawl tual a om kei le kimawl theih lo a, a mawl tual ding zong kisam hi. Tua ahih manin ah ngaihsun phathak ni, nute sapna za ni, amaute i awlmawhna tan hong tun pen zong pasalte a dingin zumhuai lua hi. Amau pen linglawng ta in ah numeite pen bilvak se in ah Topa Jesu zong a sih a thei masa pente ahih mah bangin, amau a thawhkik a thei masa pente ahih mah bangin ah na pen uh a bilvak masa uh hi. Na tate gilkial zong thei masa uh hi. Tate i no haksatna zong thei masa uh hi. Tua ahih manin tangvalte i gentheihna le haksatna zong amaute in feel pih uh hi. Eite in tua zong i feel pih ding uh kisam hi. Bang hang hiam i cih leh tua i hih theih kei leh minam cingtak lo ki ding a, a mang, a muih mang, a mai mang thei ding ki hi. I theih loh kal in ah lawmte in hong nehneh, hong nehneh ding a, i gamtat theih loh hun zong hong om thei ding hi. A hun in a pan la leng, vai nunung guah sia in lap ahih manin ah a nunung in pang kei peuhmah leng, vai masa in pang gige leng. Vasa zong a zing tho baihte in ah lungno tang hi. Tua ahih manin ah ei zong a kikhel ma in ah limtakin ah i pankhop ding uh a, limtakin ah i gam i ven ding uh thupi mahmah ding hi. Kuamah peuh in ah i omna bang limtaka bittaka a haute in zong a hauhna pen a su a bang a enjoy theih det nadingin ah, a zawng pente in zong nek le tak zonna a buai loh nadingin ah i gam pen i venbit ding kisam hi cih tua pen ka gen beh nop zong hi hen la, tua dan nong khial ning in. Lungdam ei mete. Ina Doctor Piang pen i ge aman zong ung gen, ken zong ka gen sawm lian. Jesu le, Jesu zong nupite ina a thei masa pen hi, a thawhkikna khong a gen mah bang ina. Jesu maw a nuntak lai a nupite, numeite, naupangte khong tawh na kikhawl ei mete. Tunia Doctor, Professor Piang ina lamdang hi mete, Professor Kha Thing ina, kei no nupite kianga thu gen ding hi keng, no lellelte tawh tukhawm ding hi keng ung ci het lo ina, kote tawh hun ong pia hi manin nakpi takin ama kiniamkhiatna a hangin lungdam ing mete. Ina mite it ding i ut le numeite zong i thupi sim kul a, naupangte zong i thupi sim kul hi. Tu ina Doctor Piang in zong nupite naupangte ong ci het lo in ong thupi simna tawh hi tenga ong ka ong om ciang ina, nupite hi ta le a kuat kua mete tua thu a za khempeuh in zong it ding ina ong lamen ing. Ama sung pan ina itnate hong luangkhia ina kipumkhat zawh nading cihte hong luankhiat ciang ina nakpi tak ina zaknop kisa ina comment-te a zong Doctor Piang thugen, Professor Piang thugente nasia mahmah hi ong kici maw. Ina bek tham lo ina a za bek hi lo ina i nuntakpih zawh nading zong hanciam tek ding hi hang mate. Ina video te zong i thugen kuamkuam ina pawlkhat zong ong kahto uh ahih man ina khai le i nasepnate i bek ina i et theih khawng a om hiam, ken zong en kha nai lo kaite mate, i en khawm kik deh bang teng khawng a om hiam mate, video te en khawm ni ei guaite. Tua ka va Bang kai de aw. January kha bul hian e. Yang ka ti lo. Wa nung pai kha nop lo nga maw. Wa ka pai lai bang na nop lo tua sin zol ka. Mi ve hiam pai maw. Wa ke ta kimu nawn lo veng veng ama pai ta hai cin lo ma. Kha thum. Kha thum kha li khit ciang ang phone kau in cin. Bang ci dam maw ka ci lo a pat tung phone hi. Kal khalin maw. Aw, man ta maw. Aw, mipi lampang panin ah Doctor Piang tunga dotna ci-in ah. Ahi mimin tuni takin ah i Doctor Piang pen tu hun tu laitakin den a Pi Lulun gen mah bangin hizah in minam le ei numei naupang teng itna tawh hun hong pia hi in tu kikal a aman dollar bangzah hiam khat a ngah ding. Tua khempeuh sum ngam a ei tawh hong omkhop manin nakpi takin lungdam hang. Hia hi takah dotna khat pen, ei Zomite maw, i theih nading un hoih takin kua. Aw, na khawl lo, na khawl lo. Neu cik khat ka screenshot zawzen hi na, pam mai sa lua. Aw, Hau Sut GNE dotna maw, Professor Piang tunga dotna ci. Zomite Zogam State khut dingin na i sep hun laitakin khangthak Zomi khangnote bangci bangin khuasa leng, khuasa hi leng Zogam State kiphut baih thei ding hiam ci dotna hi in hi, hi nong dawn kawmin a ken kong behlap nop ah. Den a na gente tawh kidungzui in ah i tu in ah a kilem khin zawh in ah i lungsimte koih in maw, i Zomi State a ngah khin a kipumkhat khin danin i lungsimte i ngaihsut ciang, nang bang a sun a zan a i mu thei lo zen a na lunggelna om ding ci leng maw, tua bang a Zomite ahi khin hi leng cih tua gen beh nop nong neih leh maw, tua thangah nading ci mai ni. Na sun mang pawlkhat tawh nong gawmkhawm thei diam? Bangci bangin khangnote maw, Zomi khangnote bangci bangin khuasa leng, khuasa hi leng maw, Zogam State kiphut baih ding. Kiphut baih ding cih thu hi. Nidang bangin ah, den a ka gen, ka bul tawh ka gen bangin ah history pen uh na na zahtak in ah pai toto hi leng a Zogam State pen a om khin dan hi zezen zawsop dingin ah. Ang bel, i tualsuak min mah tawh kilo tangtang ni ci-in ah, a Chin pen Zomi tawh na na kilaih pian in ah, i tualsuak min mah na na tawisang uh in ah i pu i pate in ah. Tua bang hi nawn loh ciangin ah, a tua Zomi bang a na deih lo teng pen hong kinawl khin zawsop a hiam ah, a ei le ei kinawl khin khai hi zaw hiam a bel thei kei veng in ah, tua dan hi in ah, a tua min om ding, Zogam State phut ding cih khawng, i sun mang a a om le bel, i sun mang ding, i sep le bel om piang ding in. Tua dan a om ding hi leng zong a kua dang a laka om kihi lo napi in. Mite nong nopnehna hang pen ei sung, a Zomi a kici, a dangte, midangte Zomi a kici nop nawn kei le no Zomi kici un va cih lailai ding zong a haksa pi hi in ah, amau zong rights nei in, kei vai bel hua ci bilbel in Chin le Zomi kal bang zong. Nidang in ah Zomi le Chin a kibultuah thei hi ci-in, tua pen min deih nawn het lo bilbel pen. No Zomi va kici un ci-in, en i deih lai man a min, no Zomi kici un ci-in, en tualsuak min a i ngaihsut hi in. Amau tualsuak min a ngaihsun nuam nawn lo a, ei pawl in ah ukzawhna tawh, thahatna tawh, aana i piaksuk dan a ngaihsun uh a, a Chin mah ultangsuk nuam zaw, ahih kei leh bang hiam, a Laimi mah ultangsuk nuam zaw hi leh, tua pen bel thutuam amau thuneihna nei, they have the right, rights nei uh maw. Ahi hang a tua dan hi lo a, a Zomi teng in ah, a en zong, Chin hi kei ung i cih hangin ah, kumpi in ah Chin hong ci mah ei, Matpong Tin nong gen khak lo, Matpong Tin khong zong kigelh mah ei, ahi ta zongin ah, ei le ei i kisuahtaksak theihna a masa pen kumpi in ah hong piak ma a bang hiam i cih leh, i deih min khat, i pu i pa le i tualsuak min tawh ei le ei kilawh ngiat pen suakta nuam minam hihna khat hi pahsa kei ve. A suakta nuam het lopi khat Mikangten huang cihna hua hi den kei ni cite pawl zong phamawh lo, amau ut thu ahi leh, amau deihna ahi leh a hoih suakta, a tua dan pen suahtakna dan khat a en bel ka pu ka pa ua kipan a ka kilawhna tualsuak min mah ci ngiat ning ci-a a kigamtang a tawndan ngeina tawh a kizom Topa i suak identity a deih ngiatte kihi ahih mana, mite in a Chin hong ci phial ta ve, mite in Kuki hong kici phial ta ve. Tua pen state in hong recognize na ahih manin i nawlkhin theih loh hun tampi om mah. Ahi hang ei le ei i kicihna pen indigenous people i hihna tak hi. Indigenous people te i identity a kigen ciangin ah, amau le amau a kisapna uh pen a identity uh hi. Ci om ahih ciang ei le ei self identification pen indigenous people i hihna uh hi. Indigenous people ka hi ci-in ah mite i min piaksa khong nei den i cih pen amau le amau kileh kituk a kalh kha hi zaw hi. Indigenous people taktak na hih leh Apache na hih ding maw, Cherokee khong na hih ding. Amau indigenous ahi ve. Tua mana Indian, Indian ci pong uh in ah, Indian hi zenzen lo in ah, a India taktak pen Modi te khong hi in ah, India taktak. A tua dan hi in ah, amau Apache, Cherokee te khong hi uh in ah, amau tua pen a indigenous identity promote in tua pen a indigenous people ahihna taktak uh a dikna hi. Ei zong Zomi, ka pu ka pa ka panu ka pan a Zo a tualsuak ngiat hi ung i cihna ka tualsuak minam pen tua hi. Tua hong hih theih nawn loh hun cia a tuamsat ni cih leh, i tenna mun teng pen, ei le ei ki-uk nading nam khat bel sat theih kha inteh. Ahi hang tua tan pen i tun nading pen, makaite in bangtan ngaihsun uh hiam cih thei keng. A kisam pen mah ahi hiam cih zong thei nai keng. Ahi ta zongin ah tua bangin ah a tuam in ah ei deihna bang pai thei hi leh ci-in hong shortcut zaw ning in, a kal teng pen hong nusia ning in. Ei deihna bang pai thei leh ei vaihawm nopna bang om thei hi hen la, ei le ei kivaihawm thei ding hi leng, i pu i pa tawndan pen, i culture pen mah tawh ki-uk ngiat in ah, ki-itna teng le lam ka lamte cina le kineksiatna, corruption te pawl khawng om lo in ah, innsak innkhang meh kikholh in ah, innsak innkhang zu kilup in ah omkhawm liailiai kik thei leng, i ki-itna pen khangsak leng, i gam nuam mahmah ding hi cih ka ngaihsutna hi. A tua dingin a lampi tuamtuam hi ci bangin a ki-uk ni in a democracy hong hi dingin a federal cihte pawl zong gen pha nai khang. Ei teng ki-it in, ei teng in i mailam hun ding gelkhop ding, bangci bangin ki-uk nuam ding i hi hiam cih i gelkhop theih ciang i sunmang zong a mat dan khat hong nuam ding. Tua ahih ciangin ah shortcut lawliang nuam lo i hih manin ah, tua dan a om ciangin ah i suahtakna khat, ei le ei kivaihawm theihna khat nei hi lehang, i lei sung piang gamgo teng zong ei ukna ah hong om thei bang hi lai leh, tua teng tawh i gam i zun dinga, tun bel a leitungah teng pengpong in a nuai-ah bang piang hong om, bang lei sung sum piang om maw, bang om cih zong tel loin ganhing banga tungah kiom. Bang hang hiam cih leh thuneihna kinei lo. Tua laihkhia nuam leng zong thuneihna kinei lo, en kitang lo ding. Ahi hanga la i pupa tenna hi cih tana la a state ka cih cianga a kumpi in la hong laksak thei pah lian sam lo la, hong hihsak thei lian lo la, hong la amau a dan a ngaihsun. I pu i pa pat a i luahsa nangawn a zong thu a nei zo lo hi phot in. Tua teng ei nuai-ah hong om zen leh bang dinga a zawng pen kihi zenzen ding hiam? I lei sum sung piang teng bang bang om hiam cih zong a tel mel nai lo, a tungah tu miumiau kihi in a, ganhing hi in a, na kihing pong kihi in a, tua lakah a tua teng nangawn zong a veng bit zo nai lo kihi ahih ciang, i pu i pa in hong gosiah teng a enjoy thei ding le, a gah, a zu, a ne thei dingin i om theih leh ki-ukna i neih zawh leh midang singdang ngai loin ei bek zong nuamtakin ah i sunga piang teng tawh kalsuan zo lo ding hi hang cihna pen thupi sa ing. Mite in a gul lumual khawng zong hong etlahsak mahmah uh. A tuamtuam zong tampi hong etlahsak mahmah uh zong mite thautui khawng zong om kha mawh kenteh. Ahi hang ki-en lo kei in a tungah kiteng meumeu hi lai in a sungah bang om hiam cih a tel nai lo, a limtak a tel nai lo kei in ah. A tuate khawng en zong a right nei in ah en zong ei mahmah le eimah ki-ukna nei in ah hi liang mi eng ding hi tuan kei ni. Tua dan nang hong koih ning. A thuk lut lo kan ah koih to ni ci leng technical tampi tak, tuni a i gen zawh loh ding zong tampi in hi zaw ding maw, hi zaw ding maw ci pen. Ahi hang hih bangte pen ahih leh movement tawh kipai khawm in ah, tua ciangin ah mipi in ah hih bang deih hi, hih bang hi, a Kawlgam sungah om lai ni cih bang a sunmang nei hi leh federal government hong hat theih nadingin ah ma pang ding hang a, tua pen tawh na sem khawm ding hang a, tua lak tengah a federal unit khat i hih ding thupi ding cih khawng zong om to kha inteh. Ahi ta zongin tu laitaka i nek ding a kisam phadiak, i gen ding kisam phadiak pen i puipa i gosiah i neih, i puipa pata i luahsuk i luahtoh pen veng peuhmah phot limlim lehang ei le ei ki-uk theihna aana i neih ciang en zong tuate a ningzu dawn sam lo ding hiam cih, tua hileh mi bang dinga eng tuan ding hiam cih, in gen ning, kician thei pen le kician lo thei pen in tua dan nong gen mai ning. Om lai hia? Dot nop, comment khong pan. Om lo. Dena ka gen khak lo khat om e. Tua hi na, tua laitaka dinga sa, na, khangnote in bang ci ding hiam i cih leh, tua dena ka gen, i omna mun, i gam i cihna ciangciang pen i vena, i zuna, i kep phot peuhmah ding. Tua ciang i sunmang a om leh tua pen i delh theih nading. Tu laitak pen i sunmangte pawl delh nading zong om khawm tek hi liang a delh ding hun laitak zong i kha thei hi ven. Ahi hangin ah khat in na khat sem le khat in na a gensia ding a kiman kei ciang, aisa bak, baltin sunga kikoih bang lai phot i ciang sunmang nei zo dinga ki-om lo hi phot. Tua i sunmang neih zawh nadingin ah i gam teng ei i, dena ka gen, i playground dinga i ngaihsut, ideology tuamtuam tawh i kimawl nadinga i ngaihsut teng pen i venbit uh hong kisam phot ding hi. Tua ahih manin ah mundang pan hong simam leh tuate pawl pen i koih, i nanan zawh ding uh a thupi hi. Palbang nang khawm le hang ding ciangin ah ei a dingin a gualzawhna lan hong kikhai veve ding hi cih, tua pen khangnote nasep ding thupi mahmah kha ding hi. I puipa gam i ven zawh kei a, i zun zawh kei leh gam nei lote hi ding hang a, gam nei lo i cih pen gam nei lo hong suak ding a, go le gam i neih kei leh a gam neih zong phatuam lo ding a, a gam i neih leh a go le gam nei hi ding hi hang a, tua ahih manin ah i gam, i lei, i mun, i mual i venbit ding uh a masa hi. Tua khit ciangin a ban hong paito ding hi ci-in tua tan hong gen khin, hong khia mai ning e. Lungdam ei mate, i go le i gam teng zong i kep zawh kul ei, tua pen nupi teng bek i tavuan hi lo ei maw, na mai a nong muh teng hang te a bek khong nong sak le i bek a i neih khong. Zogam a nei tuam kuamah om lo hi hang ei. A sunga teng Zomite neihsa mate, mi khat in ah personal a a nei tuam Zogam hi lo ahih manin ah, a sunga tengten i go le i gam teng hoihtakin ah i kep siam ding hong thupi ding mate. Den in ah video zong, man zong hong kikoih to in ah, video te pen hamsa mahmah mate, i gam sungah internet om lo ahih manin ah, deih zahzah hong tung nai lo ahih manin ah, ZRA EC te kiangah nupite in i banpuakte tung hi ci-in ah, pong neh takuah mate, hong hi, teti hong pia hi ung ci khat vei nong dawksak lai dia media ten. Hong na dawksak lai uh maw. Lungdam ei leh. Hi na, hih banga nasepnate ah pong neh takuah kong phisianna, kong phisian zelzelna uh pen, hih dan a piakkhiatna a om ciangin ah no hong piakhia taktakte mit a muh theih a om ciang, na lung uh kim ding mate. I piakkhiatna mun i muh khak loh ciang khat veivei i lungnuam lo thei mate. I lungnuam lo thei ahih manin ah nupite kiangah hong piakhia un. Galmai a om, galdo a om tu lai santak i tangvalte gilkial dangtak i thuaksak loh nadingin ah, nupite in ah pan nasia takin ah kila ahih manin ah, deihtakin ah tha hong pia un cih hong zawn phapha nuam ing ei. Tua khit teh a tawpna lam pianpian dingin ah, Professor Piang in ah i Zomite tungah kamvai khak ding hi leteh, nih mate, kammal nih tawh nih, thu nam nih bek hong kitelsak leh, bang nih lian bek na tel, nong vaikhak nuam a, a dang vaikhak thei lo, hih nih lian bek Zomite tungah hong kici leh bang thupi sa pen a, nang i view panin ah mate, hih nih pen a om lo a phamawh hi ci-in ah, tua i thugente tungtawnin i etkak kik ciangin ah, thu nih bekbek nong gen thei phot dia. Sakhi in zong a tat nading khuam, khual hi kici in ah. Zomite in i pu i pa pan a i luahsuk, Lamka lamten bel thugo siah ci ve ung in ah. Tuate kem cing leng tua pan zong sin ding tampi om a. Bang hang hiam i cih leh, tua pen bang hang hong gen ka hiam i cih leh, nidang a bul tunga i pat history i cih pen, i pu i pate i achievement le a tuamtuam ki-record na hi a, tua pen a thugo siah teng uh zong kigel kha a, a na, i gam hi in ah, i gam i lei hi leh zong amau go siah ngen hi ei ciangin ah, tuate a kemcing, tuate tung panin ah i right kiclaim thei bek hi. Tua ahih manin ah i gam bang hang a nei hiam i cih leh, ka pu ka pa pan i luahsuk, ka luahsuk hi ci-in ah. Tua ahih manin ah history limtaka i history uh i puah ding uh khatna hi hen la, zun dingin ah, kem dingin ah, tuate pen nei tiltel den ding. Tua i history tawh kikhahsuah kha vet lo ding. I pu i pa i a khang a khang a achievement a neih teng uh ei a hi ding, tua tung pan lam kilamto zaw ding. A bul a pan kik zel zo lo ding. Cih khat hi hen la, a nihna history mah hong hi lai in ah, history pan sin ding tampi om hi. India lampang ah, a diakin a Lamka lam ah a kinak gen mahmah. Go Kho Thang Meiteite in hong matsak uh, kuate hong matsak hiam cih zong tel ding kisam hi. Kuate hong lehhek hiam? Tua ciang Tun Kha Pum, i sanggamte mah in hong matsak, kuate hong lehhek hiam cih zong kitel ding kisam a. Tuate mangngilh a poimawhna mun om ding a, ahi ta zongin ah, na pen i ngaihdam ding zong om ding a, i nawlkhin dong ding om ding a, ahi ta zongin ah, minam vai a bel i mangngilh ding om ding a, i theihdet pawl ding om ding a, tua ciangin ah, tua kikawm kalkal forgetting i cih pen minam a ding a poimawh mahmah in ah. Tua ahih manin ah, i hoih lohnate uh mangngilh zaw dingin ah, i kilem lohnate uh mangngilh zaw dingin ah, ahi ta zongin ah, i phawkdet tawntung dingte, a common a i neih theihte phawkdet tawntung dingin a koih zaw in ah. Ahi hang mailam hun ah mite in ah hong ngelse a, Joseph bang a kiom ahih manin ah, Joseph tawh ka kitehna hun bang ama khat veivei Zomite i sanggamte in a lang a lang a hong luh kei mawk uh in ah, ei pawl lah mipil pen lah hi het lo in ah, i tat ding dan uh a tel zo lo kihi in ah. Tua ahih manin ah, i a masa pen in a den a history thugo siah ka cih hangin ah, a poimawh dan a kibang tuaktuak in ah, history pan i sin dingte pawl banah bang ci-in ah i sin toh ciangin ah, Pasian i muh a kipan le i muh ma le i muh nung bangci bangin ah mai kikalsuan to a, ei i pilna i siamna hi het lo napi in ah tu ciang dong i pu i pa i go gam teng hong vengsak thei lai ahih manin ah, i lungdam ko ding a Pasian mah bel tinten ni. Tua khit ciangin ah i history uh kemcing in ah i pu i pa go gam teng kemcing lehang, tua le Pasian le a gam a minam it belin nei lehang, i mailam hun ah aman amah kilamlaksak lehang, aman hong zawhpih ding hi cih i gen nop hi leh tua tegel pen nih bek ci na hih ciang tua gel hisak ni. Pasian le minam a hong bawl, Pasian hong bawl ahih ciangin ah tua minam i suah theihna history pen a kemcing a tua tung pan kilamto dingin ah ci leng kei ngaihsutna tua bang hih tegel pen poimawh mahmah hi. Lungdam mahmah, hih pen kei kong dot mate thu nih hi. Ina, den ciang ina, nang private tawh mate nang personal tawh na gen beh nop om leh hun i hong ding a, i tua Professor Doctor Lam Khan Piang pen ei a tamzaw in i theih ding ina, nung ina ZWP te chief guest ahi ngei mate, hong sepsak ngei Pu Khen Cin i a laizom, a laiguizom, a sanggampa hi cih zong hong gen phapha nuam i ngei maw. Ina, khat ina, Zomi khat tawh ka kiho leh man ka sak mahmah. Ei Zomite pen thu kan nuam het lote hi hang ci e maw. Man mahmah hi mate, thu kikan nuam het lo. Aw, hih hoih maw hoih lo ci leh i muhna tawh khensat ziau kha thei mate, a background a bang om hiam cih, a thu hoih taka kan nuam lo ina, tu laitaka i solution bek tawh khat bei cianga i decision pen mansak ziauziau mate, a background a bang teng om hiam cih pen kan huai mahmah hi. Ina, mailam ah Zomite tu le tua thu piang hi lo ina, history na nei tek ahih manin i history te hoih takin ah kan kik le hang, i gal kua hiam, i sanggam kua hiam, tel tek ding hi hang. Ina manpha sa mahmah ing mate, history kan ding, a nungta Pasian thei ding cih mate. Tu ina nang i mimal tawh Zomite tunga na gen nop om leh, tua vaikhak nopna hun, gen nop hun hi, ci ni inla, tua teng tawh a man hi pah ni maw. Ina, tu om gen tau leh. I vai nun hong guah sian lap ding ahih manin ah, tua ma in ah, limtakin ah, makaite mahmah zong hong kingaihsun thak un la. Tua dan lian ah numei naupangte am kham gawp a om. Koi lam ci ding, koi lam nga ding cih nangawn dong thei lo ah i koih khak pen midang mundang a te hong koih hi lo in ah, ei a makaite in i ngaihsutna uh i koih khop loh man uh leh, i kikup loh man uh leh, mailam hun ding i khual loh man uh ahi ta maw cih ka ngaihsutna ah hong om thei zel a. Tua ahih manin ah i nawkna lamlam nawk khawm dialdial in ah, akno ciau liau te mah bangin ah sangak dai tuan kek dingin ah pai khawm liailiai peuhmah leng bang dingin sangak in hong luhluh zo se ding hiam? I tangthute hoih lua hi lo hiam? Tuate tung pan sin lo ding hiam? Koi a hawh ding na hiam akno ciau liau? Nu phu la ding, pa phu la ding, sangak dai tuan kek ding ci. Tua zah dongah akno ciau liaute tangthu pan sut lo ding hiam? Makaite aw, kingaihsun un. Tangvalte aw, kingaihsun. Nupite aw, kingaihsun pha un. Tangvalte tua bangah amau khat len, makai khat len in a pi khialphial zongin tangval thau tawi ding limlim a lutte in bang ngaihsutna neu hiam i cih leh a minam itna tek uh tawh lut hi ngel ding hi. Makaite in na aituam a dingin koih zang kei un. Minam a dingin amaute hong kipiakkhiatna zahtaksakin minam a dingin semsak leucin a ei le ei thau lawng kingat nading thu om lo ding hi. Na minam itna tawh na sem lecin na thau lawng ngat nading uh hong kibang veve ding hi, a pawl a kibat loh hang. Amen. Pawl kibang kei sase le na thau lawng ngatna uh hong kibat nak le mailam hunah zong a kibang zaw sem thei dingin na sep theihna hong om ding a, tua dingin ah ei bangmah dang kibasak loin itna kibasak kei in ah kalsuan hi zen le hang maw? Kua ta in ah hong nawk zo ding? Kua ta in ah a guntui khang bang nawk zo ding hiam cih, ka la phuah pen ah zong kihel in ah. Tua hi in ah kei ngaihsutna pen mite ei pangkhawm le hang, ahi tiltel in a pangkhawm den kei in ahi peuhmah le hang, mun dang mual dangah ka Zomipihte a gensia ka hih sang a thanemna uh ka muh leh amau ka hilh ngap kei leh zong gen kei zaw lai ning. A kua a kua hi leh, Eastern te hi na, a Zoland te hi leh na thanemna uh ka gen sang gen kei zaw leng ut zaw lai ing. Tua ahih manin ah na it takpi uh, na kiciam, na kihaksialna uh, minam itna, Zogam itna ahih manin tuate na cadre te uh in tua banga ki-itna, kisamsakna, lainatna, veina tawh hong lut uh ahih man tuate i lainatna, veina, itnate thupi simsak in ah amau thupi sim zahzah pen no i aituamin deihna in na na kai zaw lo in ah mite suahtak nading, bit nading, numei naupang in ah buaina haksatna a tuah nawn loh nading, i gam sung a siantho nading in ah hi leng hoih ding hi. Bang hang hiam cih leh mipilte in ah amau omna, amau gam sungah gal om ding deih lo a, mun dangah gal do uh hi. US te in ah, US ah gal a do lam kithei lo hi. Afghanistan khawng, Iraq khawng, Iran khawng a mun tuamtuam a do uh hi. Tua ahih manin ah mite in ah amau gamah gal do lo uh hi. Ei gamah gal hong do bek uh hi. Tua manin haksatna tampi hong tung hi. Gal do ni cici leh mite kuate hiam gal a mu hi leh i innsak innkhang a omte do masa lo a, mi innsak a innkhang a omte va do masak se pen bang ngaihsutna hi ding hiam cih limtakin telsut in hong ngaihsun phatek un. I pen kuamah peuhmah democracy deih lo om lo ding hi. A deih lo khat le nih a om tak le zong tua thei keng. Ahi ta zongin ah minam a dinga, minam it a, a nuntakna minam a sisan lum a luan lai teng minam a dinga kiciam tangvalte in democracy zong deih dinga, minam suahtakna zong deih dinga, numei naupang bitna ding zong deih dinga, a gam mahmah zong hong pallut ding zong deih ding hi. Tuate a sunmangte uh, tuate hong kipiakkhiatnate uh, a thupi, a tangzai le a lawhcin theih nadingin makaite in makaih hong siam unla, itna tawh na semin mailam hunah Pasian dong kawmin hong kalsuan leucin mipite in note nung thuap dinga, a kithuap makaite, a za kithuap makaite peuhmah lawhsam ci om ngei lo ahih manin tua bangin ah hong nungta, hong gamta, hong makaih dingin ah makaite tungah hong ngen phapha ing. Tua dingin ah mailam hunah zong makaite mahmah zong a tuamtuam, pawl tuamtuam ah na om kha phial zongin no maumau zong na na kiho unla, a hopih masa pen a dawilok hi lo zaw in, a hopih masa pen a hangsan hi zaw hi. Kituah nadinga kal khat a suan masa pen mi hangsan hi zaw a, galbawl pen nidangin ah Musharraf, Pakistan te i Prime Minister in a gen khak, galbawl pen haksa lo a, tua pen mi khempeuh in bawl thei hi. Ahi hangin kilem nading bawl pen mi thupi, mi pasal pha kisam hi. Tua ah kilem nading bawl masa in na kal na suan nuam hiam makaite aw? Tua ah na kal hong suan khen lan, pasal pha na hihna hong kilaksak inlan, mipite na itna hangin ah Moses bangin vantungah ka min kinu kiphiat le zong phamawh kei, ka mipite a dingin um ing a ci ngam dingin makaite hong hansuah nuam ing. Tua bang dingin ah no mau ang sung hong nusia phot unla, nidang ciang na khual na pu le zong hi ta ve, i bit ciang khual ta ve uh cin, tua ma peuhmah, i suahtak ma peuhmah kal hong suanpih unla, na hamphat nading teng uh zong hong tan ngam dingin ah kal hong suan unla, na mipite uh suahtak nadingin kal hong suanpih peuhmah leu cin, kua tu kua ta in Zomite hong nawk zo tuan ding hiam cih kong hansuah nopna hi hen. Tua zah in ah hong sak ning tuni. Hih bang hun pha hong pia a, a platform hoih tak hong pia Zomi Women Power te tungah lungdamna ka ko a, hih bangin ah amaute in ah itna deihsakna tawh kal hong suanna pen a dangte in zong itna deihsakna mah tawh na muakin itna deihsakna mah tawh za thuapin na nung thuap lehang, amau i nasepna pen itna bulphuh ahih manin, a tangzai zaw a i sepsak theih ding pen mipite in tavuan i nei hi. Tua pen mangngilh lo in ah amaute nungthuap in ah amaute in ah a genkhial uh zong hong tam ding, bang hang hiam cih leh thu i gen tam le tam kikhial hi in ah, ahi hangin ah amau a bulphuh itna hi a, deihsakna tawh hong dingkhia uh ahih manin a khelhna khempeuh zong tuate hanga a khial kha uh hi. Mi nasem loin sukhial ngei lo a, mi nasemte bekin sukhial ngei hi. Mi kampau lo peuhmah in kamkhial ngei lo a, mi kampaute bekin kamkhial ngei hi. Amau a cin pen ahih man hi lo in ah, a awlmawh pente ahih manun, a tangvalte gilkial dangtak ding le mite a eng ding le a vanzat uh a hoih nono a neih theih nading le khuadam a thuak ding a deih loh man, nisa a thuak ding na deih loh manin ah hong dinkhiatna pen uh zahtaksakin nungthuap tek ni. Tua hileh i mailam hunah khangnote zong amau thalawp dinga, nute itna vang pen a tangzaisak thei ding mipite hih manin hih itna peuhmah kihawm sawn tekin itna peuhmah Lai Siangtho cih bangin ah itna bekmah kibasak ni, ci-in ah tuni in ah ka thugen hong hial bawl hi ning. Lungdam ei mate. Professor Piang in hong thuvaikhakte i zak ciangin ah i lai dipnem in ah, i nehno bang hong suak hi mate. Makaite aw ci-in ah makaite a ding vaikhaknate hi taleh, mipite a ding vaikhaknate hi taleh zuihtak hi, ci hong gen nuam ing in ah, tangvalte na omna uah Jehovah Pasian, a nungta Pasian in ah hong kem hen aw, gal le sa mai-ah, thautang mai-ah hong kem hen aw. Tuni i lai pen hih zah tawh khawlbawl hi ding hi hang. Zogam tangvalte, Pasian in hong kem ta hen. Lungdam ei mate, la khat tawh. Tuni star tawh thangpia hi zongin ah, live hong etsakte tate hi zongin maw, in tua cia share tawh comment tawh thangpiate khempeuh Topan thupha hong pia hen la, mailamah zong Zogam Zomi a din note tawh kalsuan khawm ding hi hang ci hong gen nuam ing, ka lung uh dam mahmah. Ngai ni maw, pilman siam man hi kei ei. Lungmawl genthei ten Zogam gia bang zun ding hi cih la tawh mate. I tawh a live khak ding hi hang ei. Bang kikhen om nawn tangsuan leng Zogam hong pal ni. Tua ni ciangin lungdei teng li bang cing ding a, samgi bang kikhen om nawn lo ding. A suakta gam hong suak ding tua ni ciangin lungtup teng tui bang tungin Zogam hong pal ding hi. Lungtuak ma ciang suan ni cin le tuai aw. Sak le khang pumkhat suak tui bang gawm ni. Lehlam sim thu zing zong le han lum ciang ni. Tungsian mang aw hawm siam inla Zogam hong pal in. Tua ni ciangin lungdei teng li bang cing ding a, samgi bang kikhen om nawn lo ding. A suakta gam hong suak ding tua ni ciangin lungtup teng tui bang tungin Zogam hong pal ding hi. Tua ciang suan lo in lo bang khual kei leng, khang sawn ten pi le pu sia lungmawl hi. Zai tha nem hi cin sim thu khau bang sut hi. Zai tha nem lo ma ciang suan leng Zogam hong pal hi. Tua ni ciangin lungdei teng li bang cing ding a, samgi bang kikhen om nawn lo ding. A suakta gam hong suak ding tua ni ciangin lungtup teng tui bang tungin Zogam hong pal ding hi. Lungtuak ma ciang suan ni cin le tuai aw. Sak le khang pumkhat suak tui bang gawm ni. Lehlam sim thu zing zong le han lum ciam ni. Tungsian mang aw hawm siam inla Zogam hong pal in. Tua ni ciangin lungdei teng li bang cing ding a, samgi bang kikhen om nawn lo ding. A suakta gam hong suak ding tua ni ciangin lungtup teng tui bang tungin Zogam hong pal ding hi. Lungtup teng tui bang tungin Zogam hong pal ding hi. A cracker.